Paykun saare, ngal paygal labangal, nantungal innde, paygal ngal nanda e ɗeya payle. La salmina on, lando siɗon e jam. Nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon, e jaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. Haya musiɓɓe, hiɗen arde e yewtugol fii ko fewndi ko saare meɗen kon. No anndirɗon non, piiji buy hannde kadi yanti ka capital meɗen. Ka tawata piiji buy hannde kadi secretji, tawata kadi piiji tawayɗi si ɗi yalti kadi hannde ɗi frappay fort. Ko ati kon, fii yo vidéo men o waaw towtugol, haray kala naatuɗo ko yo tappu ka partager, feƴƴen, mayen, faamodiren. Musiɓɓe an, hannde non ɗon anndi telen Conakry ton, kanko colonel on Mamadi Doumbouya Dumbusu, haray mapunde sori muraadu moƴƴuru, ɓawto ko men anndintinno ɓaawo ɗo seeɗa e vidéoji amen feƴƴuɗi, tawata hannde lan anndi jamaa on hino maapi, on addande men message vocal buy, fii yo men waawu heɗintingol ɗum président Cellou Dalein. Ɓawto ka maapi ɗon, ɓawto ka tawata ko trop tard woni ko humpiti ɗon. Haray président Cellou Dalein himo suti, himo yiwde. Kon ko huluɗon ɗon, kanko o feƴƴino ɗon sabuna o anndintindi, kanko o maapaaki ko fii Gine aanini mo, wanaa fii hoore makko. Haray buy hannde no maapi ta ɓe soku mo, mi yi'i anndeeji mon ɗin, wallahi, je recevoir vos messages. Haray non ɓe wi'i e pular laaɓungal, woɗɗitiiɗo faabotaako ka wuro, haray taw sikku président Cellou Dalein o dogay CNRD. Ko woni o frappay ɓe ka tawata onon tigi, ka o frappata ɓe ɗon, on weltoto, tawon ka tigi, a waawataa gerdude e ɓurɗo ma. Si goɗɗo no ɓur ma, ɓe wi'i, Alla tagu fow o fonna. Alla tagu fow hay kolli juuɗe ɗin no ɓurdi. Mo kala lan reeni mapunde mon nden, hakkunde Alla musiɓɓe, ça me fait plaisir au cœur. Mi yi'i ko maapi ɗon kon. Mi yi'i annde mon nden. Mi yi'i vraiment en réalité, hiɗon rassurer la solution de la Guinée, ko président Mamadou Cellou Dalein Diallo. Bien entendu, chers Guinéens, chers compatriotes, si mi yiiri on ambition ɗon, ça m'encourage de venir tous les jours devant vous, vous donner des idées, diviser ensemble. Donc, vous montrer, ouais, il y aura de la détermination. Ko mi anndintinta on tun, sattata haa ɓura tan Alpha Condé. Sattata haa ɓura tan Dadis Camara. E fewndo ɗo, ka fin de schéma wonɗen. Anndi ɓe wi'i, wo kala filmu fuɗɗiiɗo, a annday finition makko on, si ɗa wowi ndaarugol filmu. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, dans longueur de journée, e ko feƴƴi kon, wallahi, je vois beaucoup de vos messages. Ono wonɓe lan accangol messageji, e lando lan ko honno président on fewndori, est-ce que o hootay la Guinée, est-ce que o hootata? E lan anndi ɗum ɗon fof no anini on. Kono mi wi'i, ka CNRD wedditi ɗon haa Cellou Dalein yalti e leydi ndin, ko ɗon kadi ɓe wedditoto haa o laamu. E donc, e miijo mon ngon, annde mon nden, miɗo faami on. Donc, mi faalaaka e maapo ɗon trop. Haray préparé e ko fii ko woni kon arde e nder ɗee ɗoo balɗe. Président Cellou Dalein mo waɗde golle makko ɗen. E mo kala kadi yo jokku golle mum ɗen. E lan anndi ɗon maapi. E hikka kadi on ɓurti anndude poids président Cellou Dalein on ka leydi meɗen. On ɓurti anndude puissance makko on. E lan anndi fewndo ɗoo ni CNRD no addi mercenaires ɓe, c'est-à-dire des missionnaires. Donc, je vais citer un parmi eux qui est à Dakar actuellement, tawata ɓe yeddata, Souley Thiangel. Himo Dakar ɗo, e ko ɗo non mi haalanta les jeunes, les jeunes qui me suivent à Dakar. Déjà, j'aime bien d'abord mon boss à Dakar. La weltani wondiiɓe am ɓen Dakar ɗo, surtout les grands. Tawata mokobaaɓe jooɗoto ndaara lan, tawata si mi yewti yewtere nde, nde yaha hannde hewta, tawata a yaha e nder salonji ɗo, tawa mokobaaɓe no jooɗi no ndaara lan. Ok, musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude o saa'i ɗo, e ko ati kon ɗo yo mi yewtude panique ko ñalluɗo Conakry fewndo ɗo on. Ay, miɗo anndi fewndo ɗo pantalon colonel on no loppiide, on accay non hakke, kono colonel on pantalon makko on no ɓuuɓi, billahi, fewndo ni ni. Colonel on no ngula hakkunde e Allah. Fewndo ɗo ni reniyooji ɗin, o waɗi reniyo haa o maapike. O anndaa ngal o ƴettirta e ko hongal o piitirta. Ay, sa ƴetti fenaande a kooli takko ma, a heɓay problème. Jooni non, ɓe ƴetti yimɓe Lagine ton, tawaaɓe des directeurs, tawaaɓe e membre ɓe CNRD. Ɓawto ko ɓe ŋarata, ay ɓe wi'i ko hunduko wirti joom mum. Ko nani nani waɗi haa Pullo Fuuta woli ko annde ko annda. E mi toro ma, kon ka annda fii neɗɗo on wata hawlu. Sa annda fii neɗɗo, e nani nani, mi nani kaari no wi'a, ta ƴettu ɗum. Ko hombo wowlan ma, ko hombo nanirɗaa, e ko honto nanɗaa. Ko ɗum waɗi souvent, min nay ko mi yewti kon, ko min woni responsable mum. Si nangi lan, si piyi lan, si letti lan, ko min wowli. Miɗo andi honto mi tippi haa mi haali. Donc, so yii e nder minitaaji seeɗa mi mooɓindira yimɓe buy, aron e ɗo ɗon, e miɗo weltani on, tawde ko mi yewtata on kon e nder duuɓi buy, hiɗon yiirude yeeso yeeso. Ɓawto non ka CNRD maapi, ɓawto ko jibini ɓe nii, ko est-ce que Cellou Dalein arta e nder leydi Lagine ndin? Ɗum ɗon ko annde maɓɓe, tawnde hino sekesteri ɓe, no aanini ɓe ka nder ɓernde maɓɓe, haa ɓe yaltini, tawi ɓe waawataa suuɗugol. Mo inni ma o parti politique no ɗuuɗi Lagine, nun no fanka. Innu awa. Mo inni ma y a beaucoup de partis politiques, ko kaari e kaari, inni awa fanka. C'est hors débat. E mo inni ma kaari ko parti, walla kaari ko blogueur, exemple, mo inni ma ko blogueur, walla ko influenceur, walla kanko mo waawi yewtude yimɓe ɓen jento, o waɗa e vidéo leere gooto, 1000 personnes jooɗotaako ndaara mo, ni 500 personnes, ni 200 personnes. On si inni ma ko influenceur, nun no fanka ka. Awa annde CNRD nden yaltitanii Gineyen ɓe ɓen haa honto tawi ko président Cellou Dalein baabel leydi ndin yaltii ka nder leydi ton, ɗun ɗon waawaali waalanaade CNRD. Ɓe ronku anndude nini ni ngal ɓe ƴettitirta fii yo Cellou Dalein hewtutu Lagine. Ayi ɓe anndi si ɓe wonay ɗon ɓe waɗa laamu bonngu ngun sale boulot on, ko maa hara Cellou Dalein no nder ton. E Gineeɓe ɓen humpitike ɓaawo Cellou Dalein hay fus marsata. E ka tawata non jooni, e ɓe faalete loowugol ko wi'etee kon annde ka nder sonndooru wonkii mon miijo. Si ɓe wi'ima ɓe nanngay Cellou Dalein, wi'i awa fanka. Tawi o owe. Ay ɓe wi'i ɓe nanngay mo, ɓe nanngataa mo. Accee ɗon. Ɓay no ɓe liɓay suudu makko ndun, ɓe liɓi ko honɗun yalti. Ko CNRD regretti, wanaa Cellou Dalein. Ɓe liɓi suudu makko ndun. Hannde naa liɓanooɗo suudu ndun, naa liɓanaaɗo suudu ndun maapi. Ko ɓen liɓuɓe suudu ndun, hiɓe jooɗii ɓe nii siti ko fii honɗun ɓe liɓannoo ɗon. A, men innii men liɓay ɗon, men waɗay lekkol. Lekkol ɗon fokkitii daraaki. Hii suudu liɓaama, wontanii ɓe feloore. Vous voyez? Jooni non kadi, ɓe fokkitanii kadi ka woɗɗi. Ɓe tawi ɗon kay naa ko marsata. Annde maɓɓe nden, a, Cellou Dalein artay, ka o artata. O yii tellement que manipulation maɓɓe on, kamɓe ɓe sikkuno, si Cellou Dalein yalti Lagine aray, c'est tout fini. Cellou Dalein suuɓe kat kareere nden haa moƴƴi, si o yalti leydi ndin. O wii ɓe, awa, miɗo hewtude. Si mi hewtii, lan arde mi hiwro famille biologie an Sénégal ɗo. Si mi iwii ɗo, mi arta e Lagine. Hannde ɓe yoɓude journaliste ɓe. Wo Cellou Dalein waɗi 16 jours dehors depuis le Ramadan on commence. Wo Cellou Dalein artaali. Cellou Dalein ko premier imam Faisal. Cellou Dalein ko honɗun o waɗanta on Lagine. Mais il va revenir parce que c'est pas un peureux. Je vous rassure cela. Hey, ɓuttinanee lan fii Alla. Senditee yewtere nden may. Ɓawto non fewndo ɗo. Wo, sa monike. Eh non, eh non, eh non, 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 non. Onon so noddi goɗɗo o kupi on continue ay tun noddon. Ko sabu honɗun ni? Ah. Ay na on waaway bonnude nde yewtere ngal payngal. Ko cerveau naturel. Haray musiɓɓe an wonɓe lan ndaarde on saa'i ɗo. Ɓawto ka colonel on miijiti haa o tawi, hii, Cellou Dalein laawike mo e topooji makko ɗin fof. E TikTok makko on fof hannde kadi o anndi yewtere makko hewtataa Cellou Dalein. Ɓawto non ka ɓe jiɓi anndude ko honɗun woni la NAD. On yii kanko petit ministre kun Mori Konde no adressori yimɓe ɓen non. Ɗun ɗon kadi marsaali. Ɓawto non jooni ka tawata Président Cellou Dalein hollii ɓe hino waawi jaabagol, kono o jaabotaako payle. O holli kanko Président Cellou Dalein, o torike Gineeɓe ɓen, o suwetii kadi fête kamɓe chrétienɓe ɓen, ko ɓe hoori kon e no ɓe hooriri non, yo Alla jaɓan ɓe, kamɓe chrétienɓe ɓen. O holli ɗon kanko Président Cellou Dalein, ko yonɓe ɓen jaabetee, wanaa petit clan, ɓe wi'eteeɓe CNRD. Ɓe lanndike courrier o, ɓe adressike ɗun e Président Cellou Dalein. O jaabotaako. Il compte pas, parce que hannde kadi, 6 mois on feƴƴi, CNRD reconnaissaka lamɓe e nder leydi Lagine ndin. C'est clair. C'est clair. O jaabotaako. Jooni non si Doumbouya no laami, à partir de 25 en joɗɗinay ko duwa kon. E musiɓɓe an, atto en feƴƴude e ɗin piiji ɗon. Haray non, e ɗon anndi hannde saare Conakry nden, Jiiɓoldu njanɗundu fuɗɗike. Kanko Mamadi Doumbouya, o sogitike programmeji ɗin. Ma piqué. Hannde ɓe jinduno e nder capital ngal, wonɓe ɓen ka saare Conakry ɗo, ɓe waawi waɗugol témoignage. Système sécurité ko ɓe deppi kon itti ka pont 8 novembre, haa telen ka Palais du Peuple, naɓi ɗon haa Kaloum, kanko Mamadi Doumbouya, o holli jama on kulol ngol naati. Hannde camouflé, parce que capital ngal ɓe fuɗɗoto waɗugol barrageji ɗin ni. Mi haalanno Mamadi Doumbouya ƴettugol bisiije kiɗɗe, naɓa camp Samori, ɗum ko fenaande. Parce que kanko Mamadi Doumbouya mo anndi camp Alpha Yaya, déjà, ɓe itti ko wiyetee kon arme lourde fof, c'est des militaires non armés qui se trouvent à camp Alpha Yaya. Jooni non camp Samori, e hiɗon anndi wonɓe ɗon ɓe, jaraɗen jonna détail, hiɗen anndi hooreeɓe ɓen ka camp Samori. CNRD non divisike en deux parties fewndo ɗo. Armée on kadi divisike en deux parties. Ɓawto non ka Mamadi Doumbouya humpiti ɗum ɗon, il s'est senti trahi. Il s'est senti trahi. Kanko tigi o yaya o anndi o janfaama. Jooni non ko honno yiltitorta fee men? Enen kadi en hoolaaki mo. Hay hannde kadi o tippini kammu ngun, o wi'ino lewru ndun e koode ɗen, en hoolaaki Mamadi Doumbouya ka. J'espère que c'est clair. On n'a plus confiance à ces bandits délinquants. Sendite ma hino ɗo yimɓe guluuje ɗiɗo, sendite si guluuje ɗiɗo senditi, guluuje nayo feƴƴinay. Mi anndintina on à partir de 21 minutes, mi heɗintinnay on ɗo ko woni feƴƴude Sékou Touré ya, tawata ɓe yeddata. Ɓawto ka piiji buy woni yaltude ka saare men, tawata maapunde nden maapini kanko Mamadi Doumbouya. Tuuba mbal loppike. Tuuba mbal loppike e nder programmeji makko ɗin, lan salmina koto bobo. Nder mum, kanko Mamadi Doumbouya, ɓawto ko tawata kala ko addi waɗugol Lagine, jama on anndi ko heen, ko règlement de compte. Marsata hannde kadi, propagande on marsata, birdi birdi on e wallira e woni mayen dans le sens normal. Kanko Mamadi Doumbouya, hannde o addi système makko sécurité on e nder Kaloum on. Ɗum non continuata, nanu pick-up doga e 24 heures ko carburant woodi. On anndi na ko continuata? Ay tun a etike, an e nder maɓɓe ton on lancodiri. On divisike en deux parties. Ɓen ɓe adduɗaa ɗon kadi, ɓe soofinay ɓe de. Ça, je te le rassure. Je te le rassure, si ɗa faala a adda e sécurité aron ka, tu peux pas s'en sortir. Tu ne peux pas s'en sortir, Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya ko fokkiti kon no ɓurma. Ko ɓurma ko moƴƴande, wallin. Sa wallinaali, a yiyay ko kaani. Ko ɗum waɗi min ni, j'ai un peu, tu me fais pitié quand même, parce que j'aimerais pas que tu vas finir comme ça. Mais, anni e ma on a hettay. Kala kon ko miijiɗaa, anndu ko ɗum hettata. Kon ko golluɗaa, a hettay. Ay hannde kadi, o wata artirde suudu Cellou Dalein ndu. E waddindiri ma e maninka e soso e fow. Et puis ɓe arooɓe ma tappude ko menen supportata ɓe de. Ɓe tappete tun kadi mi kellana ɓe. Direct! Nde ɓe tappa ma, miɗo tippo Conakry. Mi rasira ɓe kadi, directement. Et puis je vais dire, les militaires de rang, de respecter les règlements. So respectaali règlement on, vous serez comme les PA. Parce que à partir de là, ko wiyetee kon force spéciale, elminte woni e nder leydi ndi. À partir de maintenant, un unité qui ne fait pas partie de l'armée républicaine sera éliminé. Ça soit clair. C'est pour cela que je dis, les jeunes qui sont là, à côté de toi, soi-disant force spéciale, so nangaali mo haa ɓe nangi mo, annde ɗo ko wiyetee kon force spéciale sera éliminé et dissoudé dans l'armée guinéenne. Ça soit clair. Annditee ɗum ɗo e wona on sincère parce que ko on bandit. Vous ne faites pas partie de l'unité guinéenne. Vous êtes que des rebelles. Donc, ko ɓuri on non moƴƴande, ko ɓuri on kon moƴƴande, on tappa Yammara, tappon Bala Samboura, tappon Mamadi. Vous les jeunes, vous devez prendre le pouvoir, assurer la responsabilité. So waɗaali, so on acci haa armée républicaine, deuxième partie on, affrontani on, il y aura beaucoup de personnes qui vont mourir, bien entendu, mais yo on anndu kala tawanooɗo e force spéciale hors de la prison, si ɓe nangii ma, sa yaltaali leydi ndin, ɓe warete. Si ɓe waraali ma o, tu seras emprisonné. Donc ça, c'est pour la vie. Parce que ɗon anndi, janfa kan si fuɗɗike, ko ma andine ɗon ko fokkiti ko nder ton. Ok. En aray non jooni détaillugol ko woni kon, ko honɗum Mamadi Doumbouya addani sécurité e nder ville Kaloum o. Bien entendu, si ɗum ɗon gasi taw, anditinen ɗo non ɓe hooreeɓe ka UFDG wonɓe Dakar ɗo, salminen ɓe, landoɗen ɓe si ɓe e jam, kamɓe fédéral on e moko baɓɓen ɗo fof. Sule Cangel e Ousmane Gawal e woɓɓe e woɓɓe no ɗo tawata faalanooɓe déstabilisude o parti UFDG depuis des années. E ɓawto kanko Mamadi Doumbouya, ko faala anndude ko honɗum Cellou Dalein jokki ga, o addi ga woɓɓe goo. Ɓen na fii assise nationale addi ɓe ɗo, ko ndaarugol si ɓe heɓay fulɓe yiidayɓe e président Cellou Dalein, ɓe annda ko honɗum woni projet président Cellou Dalein on, bien entendu. Projet maɓɓe on non, déjà, moi, je vais le dévoiler ici ce soir. Son sikki, ɓen ɓe arɗon ɓaaroɗon, parce que ha, ka juuluɗaa ɗon juma, ɓen mawɓe ɓe yawɗaa ka mun, an Sule Cangel, j'ai reçu le document dans mon courrier. Dans ce sens, je te rappelle, bowa bowa ma birdi birdi on, ça c'est fini. Sa fijiri waɗugol birdi birdi e nder zone Dakar on, je prends la responsabilité. Acte numéro 1, tu seras démasqué. Sans doute, et puis men paatine kadi vrai vrai. Alaa ka pleñotoɗaa. Sa ŋeƴƴi men tippa e ma vrai vrai, fus a waawata. Hay waɗugol hum, a waawata. Onon kadi wonɓe ɓen ƴettude mbuuɗi ka gouvernement to fuɗɗori Amara Camara. Biyenji ma ɗi wonɗaa ɗin sodde Sénégal ɗo, je ne parle même pas. Lan habbi ma, ñande men kattata ma, parce que mi anndi ja règlement de compte ko joganiɗaa kon Cellou Dalein. J'ai reçu cela, tu seras tapé, Amara Camara. E yo a anndu, heen mo jogitiɗaa on, na e Cellou Dalein ittata mo, parce que si ka gorko ɗum hara ka militaire, a hollay no tan Dadis Camara. Donc ça, je prends note, je te rappelle, ça ne marchera pas. Bien entendu, fewndo ɗo nini ni, kamɓe CNRD ɓe ƴetti toon yimɓe ɓe addi Sénégal ga. Wo ɓen ɗon ko yo waɗu tefoore, annda yii si Cellou Dalein hootay la Guinée, si konto fokkitiri. Hiɗon kirɗi. Pourquoi onon projet mon on fof on alaa objectif ay fus, sina tefugol ko Cellou Dalein jokki? Ça montre aujourd'hui, sans Cellou Dalein, rien ne marche dans ce pays. Donc ça d'abord, ça montre sa victoire. E musidɓe an wonɓe lan ndaarude o saa'i ɗo. Mapunde men nden, nde fuɗɗike woɗɗagol. Ay en beebinay ɓee ɗo haray gooto waraaka. Ko beebingol ɓe stratégie. Physiquement en waɗataa gere enen e maɓɓe. E ɓawto non ko anndintinten konu ngun fewndo ɗo ka nder leydi meɗen. Tawata kanko Mamadi Doumbouya e ko woni kon ɓaawo makko fop no maapi. Ça montre sincèrement mapunde maɓɓe nden. Mapunde maɓɓe nden yaltitii suuɗaaki. C'est clair et net. Mapunde maɓɓe nden hannde kadi suuɗanaaki Guinéen ɓe ɓen. Ɓawto kanko Mamadi Doumbouya, o watti waɗugol kombaaji fenaandeeji. C'est-à-dire, je demande aujourd'hui, je m'excuse, chers Guinéens, chers compatriotes. Mi anndaa ɓe conseiller ɓe Mamadi Doumbouya, si ɓe wolande mo, ko honno arta o hekkira e jama on, quoi. Parce que il peut pas parler, en fait. Il peut pas parler. C'est-à-dire, centre de la communication makko no duwa wowlande mo, nde mo yalta wowlugol, yo suɓu ko wowla, ha? Regarde, o hiɓe noddude lan, la Guinée ton, on feeta woni. Ko on boni. On feetaali koy, si ɗon faala, on rangay ka nder palais ton. Si mi naati, ko réalité. Et puis, à partir de là, je vous dis, hein, je vous dis, à partir de là, so noddiri la numéro, mi affiche mo ɗo direct. Directement. Parce que les CNRD ont recruté des informaticiens pour attaquer cette page. Si vous constatez, depuis une semaine, ils sont là pour déstabiliser cette page. Mais dans notre stratégie, ils ont compris, ils ne peuvent pas déstabiliser cette page. Parce que nous sommes dans la sens de certifier cette page qui sera autoproclamée officielle. Donc, si on fait la terte, on va voir l'esprit, l'idée, c'est là. Dans ce sens, mi anndaa si Mamadi Doumbouya, si ɓe wowlande mo ko honno wowlirte. Jannga heɗaaki. Tellement que ko woni komowal, neɗɗo on sekko kon o waawataa ko uddutude wowla ko moƴƴi. Bien entendu, c'est un con. Ma ɗum an, a wi'i ɗo ɗaari waɗugol rassemblement. Hi, ko no innirta waɗa e sale boulot? Neɗɗo on tawo so alaa ko wiyetee kon entourage, no hawni. Nane haalaaji salteeji ɗi tawata, wo ko exemplaire. Wo ko exemplaire. Nane haalaaji ɗo yaltata wotta. Ko ɗum holli. Jokkumo mo ɓen ko na'i kon makko. Eh, s'il vous plaît, terte o numéro am, parce que o wata interrompude ka goonga. E so mi yiɗuno accugol a suumaye o maaya, si mi yaltana on e façon goo, mi yiɗaano naaton, mi yiɗaano memminagol, mi sorka o ñamaku, plein suumaye, je ne voulais pas. Ko ɗum yontonde lan ara e ɗi vidéo ji am feƴƴuɗi, miɗo waɗi doyi, miɗo waɗani ɓe poli, ndaarugol si ngi naggi artay e niveau. O neɗɗo mo annduɗon wi'eteeɗo Mamadi Doumbouya. Moi, je me demande, est-ce que exactement, sa cellule de la communication lui dit quelque chose avant de sortir? Est-ce que ko ɓe windanta mo ko yo ar o wowla? Himo anndi ɗum. Parce que moi, j'espère bien, c'est des illettrés. C'est des illettrés. Ma ɗum ko honno kanko o yaltirta, o wi'a ko rassembleur, himo faala yo Guinée fof fottu, o inna o waɗa e golle bonɗe. Bien entendu. Et puis, il prononce des mots très dangereux. Nane taw, anndi min konto mi anndi taw alaa hakkilo, alaa gandal. Moi, là où j'ai compris, il n'a pas l'idée. Il n'a pas la philosophie. Il ne sait pas quoi parler, laissez. Et dans son descente à l'université de Sonfonia, mi heɗitii mo, ah, min ni o goɗɗum no manque hoore makko nde. Billahi wallahi tallahi. Min ni, ah, an ko honno wata wi'ugol on va tuer l'ethnie? On va tuer l'ethnie. Écoutez attentivement. Ŋalɗinaa lan parce que o haalino ka université Sonfonia. Il n'a pas dit que on, écoutez attentivement ce qu'il a dit, hein. Il a dit on va tuer l'ethnie. Jente moƴƴa. So yiltiti ko inno waɗa e sale boulot, il avait mis alerte à l'université de Sonfonia. Il avait dit, on va tuer l'ethnie. Quelle ethnie? L'ethnie Peul. Bien entendu. Ils sont en train de massacrer l'ethnie Peul en Guinée. C'est sincère. Et il a mis alerte. O inni, men aray wargol ethnie on la Guinée. Ko kanko haali ya, le vidéo en preuve est là. Le vidéo en preuve est là, il avait dit, on va tuer l'ethnie. J'ai réfléchi dans cette vidéo. J'ai dit, ils vont tuer quelle ethnie? Parce que la Guinée n'est pas divisée par les ethnies. La Guinée n'est pas divisée par des ethnies. Aujourd'hui, quand vous prenez des exemples très francs, il y a des Soussous qui sont mariés avec les Peuls. Il y a des Maninka qui sont mariés avec les Peuls. Quand on parle de l'ethnie, c'est pas la Guinée. Mais comment tuer l'ethnie? Ça aussi, un Guinéen doit réfléchir à cette parole. Mais là, il est revenu encore, soi-disant, on va faire le sale boulot. Donc, c'est des choses à comprendre que c'est mélangé. Ko ɗum min ni, est-ce que on no anndi ko woni wowlugol? Est-ce que cellule de la communication makko on no tindinde mo, ah, Mamadi Doumbouya, comme vous le disiez, votre excellence, est-ce que ɓen no wiide ma sa yalti ko ɗum duwaɗa boltude? Est-ce que ɓe haalande ma ɗum? Parce que menen a ƴettat, a yahata dekka beere, walla sokkoɗa dorogu ha jawɗa, ara ɗo e wiigol men, l'ethnie c'est comme ça, ceci c'est ça. Tu n'es pas exemplaire. Parce que dans tes paroles, ça montre que tu n'es pas intellectuel. Donc, le caractère militaire ne marchera pas dans les pays souverains. Dans ce sens, chers Guinéens, chers compatriotes, hiɗen arde non yewtugol ko fewndi ka saare meɗen kon. Lan salmina kala wonɗo lan ndaarde, sendite yewtere nde may. Hiɗon ɗo guluuje ɗiɗo, sendite yewtere nden. Après là, lendemain, ça trouve qu'encore ça frappe plus fort. Wala musiɓɓe am wonɓe lan ndaarude, no woodi ɗo hannde audioji ɗi mi heɗinta on. Feƴƴina non ɗi aduna Allah on fof. Kala ka nanɗo audio o, kala nanɗo mo, ne négligez jamais les paroles des influenceurs, blogueurs guinéens. Aujourd'hui, nous participons dans un combat très fort et noble. Toute une personne qui fait face à ce combat, c'est à l'homme à respecter. Nous, nous ne sommes pas des profiteurs. Nous sommes des hommes de terrain. Nous sommes des hommes qui s'engagent dans l'affrontement. Les hommes qui donnent des informations en temps réel. Ok, fewndo ɗo ni non, kanko Mamadi Doumbouya. Ɓawto ka tawata, en yettay Allah, o alaa wowloowo wawɗo wa an, wawɗo wa mon. O alaa hannde wowlanayɗo mo, yimɓe wuluure heɗoo mo. O alaa. Ɗum taw ko innugol alhamdulillah. Bien entendu, hannde kadi ka fewndi ɗo, kala ko o haali, Gineenjo hoolaaki. Ɗum kadi ko alhamdulillahi. Hannde kadi en waawii mo anndingol ko fokkintinni kon marsata. E ɗum ɗon kadi ko yi'i alhamdulillahi. Jooni non ko honɗum addi haa kanji ɗin seedi? Aha, awa ko ɗo non waɗi. Kanko Mamadi Doumbouya, o ɓeydi sécurité on ka nder capitale Conakry. Malgré o wi'uno wo o desuda e barrage ji ɗin fow. Awa très bien. Kanko Mamadi Doumbouya o anndi jooni, hii, ɗo ko o maayay walla o immo. Sa rasirani mo à 100%, ko o maayay walla o immo. Directement, ça c'est catastrophe. Innen ɗon non, alhamdulillah. Ko o maayay walla o accita laamu ngun. Jooni non, sa nan ɓe prépari leader jo kaari, meɗen prépari leader jo kaari. Pourquoi ce soir, je vais vous dire pourquoi Lansana Kouyaté prononce le nom de Cellou Dalein. Et il y a des audios qui passent à Sékou Touré qui vont jouer tout de suite là. Tawata kanko tigi so o nani, kanko Lansana Kouyaté, Pastef on ɗo ni. E CNRD on no jonni mo otowal, jarowal 80 000 euros. 80 000 euros, kanko Lansana Kouyaté. Kanko Lansana Kouyaté, ni himo jogiti otowal, jarowal 80 000 euros. Bien entendu, un voiture 4x4 noir que tout le monde connaît. Mo sikkude jama on anda, mais aujourd'hui, à sa faveur. Ay mo andi fewndo ɗo, c'est dans son intérêt. Ko ma ko haalata o, ko ma o prononce le nom de Cellou Dalein, c'est pour cela. Cellou Dalein, souvent, son entourage, les gens qui disent que nous sommes des amis, les trahis. Ko ɗo non hannde kadi ay non o éloignike maɓɓe. Et ils n'ont plus de nouvelles. Il sait pas là où prendre. So yi hannde Mori Konde no inna, d'ici le 20, je demande un courrier plus rapide pour l'ordre constitutionnel. Fow ko penale. 7 mois. 7 mois, la NAD a posé cette courrier dans une table. Mori Konde n'a pas répondu. Et aujourd'hui, au niveau international, les CNRD ont compris qu'ils ne peuvent pas tenir l'embargo en Guinée. Et ils savent, l'embargo sera mis le 25 avril en République de Guinée. Et le vol a décollé, tout le monde le voit déjà. Vol on décolli, ɓe andi hi, le 25 ɗo embargo dépanto ɓe. Kono non ɓe gerdata. Ah, marsata, marsata, mik makko marsata, mik makko marsata. Ɓe wawata darnude Cellou Dalein, parce que Cellou Dalein feƴƴitinoke ɓe neeɓi. Ɓe wi, si mawɗo wiima ya tallo e bowal sumungal, yaw jooɗoɗaa ka ley koyɗe makko, nannga mo, wi'a, "Baaba, accana." Dumbuya, ka Cellou Dalein heccuma ɗon. Ko ɗon o ɓurma expérience. Onon ɗo fof no gasa, ko ben mon e Cellou Dalein woni gore. Donc, so o wi on dartoto mo, o yiyay ko o huwata on ko. Bien entendu, fewndo ɗo non, musiɓɓe an wonɓe landaarude, un nouveau panique dans notre capitale. Kanko Mamadi Doumbouya taw, o hoolaaki hannde kadi entourage makko on. Ça, c'est une grande erreur. Sa wondi e yimɓe haa tawi hannde kadi hoolaare alaa hakkunde mon, ko wiyetee kon confiance n'existe plus. Haray ɗon ko ya anndu ko sécurité puissance addata. Alpha Condé ka tawno o hoolaaki ɓe o gollidata ɓen, o adduna e sécurité français, o addi libanais, o addi ay chinois ɓe yo gardu mo. Kanko Alpha Condé, bien entendu, o écarti ay armée Guinée on e projet ji makko ɗin. Non woniri, fewndo ɗo ni kanko Mamadi Doumbouya, il n'a plus confiance à son entourage. Et en téléchargement, himo faala ittugol ministre ɓe tato. Ni, kanko Mamadi Doumbouya, le réunion dirigeance ji ɗin waɗi, réunion ji jowi waɗi, Bala Samoura tawaaka e majji. Ha, sa noddini Bala, wi'u ko Paykun Saare wowli. Mi wi'i réunion ji tati feƴƴi télé Sékou Touré haa jowi, kanko Bala Samoura o anndaa fii majji. Bien entendu, ça c'est ma voix, responsable de mes actes et ma parole. Kanko Bala Samoura o anndaa fii mum. Hakkundan e Allah. Bala Samoura, il est là pour la figure. Il sait pas comment ça déroule. Fewndo ɗo ni, hatta ɓe inna ɓe itti Bala Samoura, ɓe remplaci goɗɗo o, ko fii ta taw difficulté waɗa au niveau de la gendarmerie. Bien entendu, ces trois ministres là, ɓe inni ɓe ittay Bassirou Diallo, parce que o wawata fenude, o fewna. O ɓe ittay Bassirou Diallo, parce que mbuuɗi ko jama on versi kon fii passeport ji ɗin, alaa no yaarude no duwira no passeport alaa hettaade. Ɗum noon Guinéenɓe ɓen no waawi waɗde témoignage si passeport no hettaade, si alaa hettaade. An dépose ɗon, sa hetti, no a hetti, présenta passeport ma on, hay gooto. Depuis quelques mois, on avait mis alerte. Mi inni on passeport on, on hettata. Yimɓe ɓe fuɗɗi waɗgol birdi birdi. Min ɓe, ok, y a pas de souci. Wersuɓe ɓen ton no anndi hettaali. Ɓe inni on kadi ko un mois plus tard. Ɓe inni ɓe ittay Bassirou Diallo d'ici fin de mois. Kanko premier ministre on, Bilavogi. Parce que d'abord, je l'avais dit, c'était rancunier. Bilavogi, mi haalana on ɗo hannde seeɗa pourquoi c'est un haineux. Tanko Bilavogi heɓa, hari on saa'i Pullo Fuuta jombindirtaa e leƴƴi goo ka naamuuji men. Bien entendu, Bilavogi, mi yiɗataa naatugol e vie privée makko. J'aime pas. Mais quand il change pas, mi yaltinay ɗo stratégie ji ɗi tawata si mi haali ɗi Bilavogi defandata Jallo Teli aduna. Plus jamais, plus jamais, je dis, plus jamais dans la vie, Bilavogi va prononcer la licence défense de Jallo Teli, ni sa famille. Mais on anndaa histoire on, au fond. C'est-à-dire l'enfant qui s'appelle Bilavogi est né avec une haine. Mais on anndaa, ils sont contre le Peul. C'est-à-dire que yimɓe, c'est des Peuls, c'est les Peuls qui cherchent de l'argent et des rancuniers de Peuls qui sont réunis au sein de CNRD, soi-disant membres du gouvernement. Jooni non, ɓawto ka ɓe faala ittude ni Bilavogi, ɓawto ko ɓe wi'i o waawataa communication fii convaincugol jamaa on. O waawataa haala. O ko maa ɓe itta mo ɓe watta goɗɗo. Ɓe watta goɗɗo comme premier ministre. Mais tout ça, c'est des échecs. Hay ɓe itti mo walla ɓe acci mo ɗon, c'est son problème. Ça ne nous intéresse pas. On n'a plus confiance. Kala arɗo ɗon, men hoolaaki. Nder ɗum ɗon non, so ƴetti hannde wano Ousmane Gawal, ça ne marche plus. Personne n'a confiance. Sa ƴetti wano Mandiang Sidibé, hannde. C'est pour cela que je dis, ne faut jamais accepter d'être ridiculisé par des biens. Faut jamais trahir la conviction que tu as dans ton cœur. La conviction que tu as choisi de mêler en tant que tu n'as pas pu réussir cette conviction, tu dois pas le trahir. On trahit jamais la conviction. Cette conviction qu'on doit mettre sur le table, on ne doit pas le trahir. Quand tu trahis ton conviction, c'est-à-dire objectivement, quand tu ailles à trahir ton objectif, sache que c'est terminé pour toi. Aujourd'hui, quand Mandiang Sidibé nous parle de CAN Afrique 2025, c'est de la honte. C'est de la honte. Honto la Guinée va organiser de CAN 2025? Ça, c'est des mamaya. C'est des mamaya. Donc, les jeunes Guinéens doivent réfléchir ko ɗum inni on. Hiɗon doit yaltude la Guinée, yaha e pays limitrophe ji ɗin. Fii on anndu, c'est fait honte aujourd'hui quand je vois un Mandiang Sidibé qui parle de la CAN 2025 à République de Guinée. No hersini, honto la Guinée va organiser de CAN 2025? Vous avez combien de stades en Guinée? C'est tellement honteux. Vous avez quel logement? No hersini ka yaha ton bolton si gadi ŋaalaaji. Mais Mandiang Sidibé n'a plus de chance. Donc il faut qu'il se prononce dans ses bêtises. Il se ridicule parce que c'est terminé pour lui. Il en profite comme une miss. Anndi miss jo, o yangoto duuɓi 3, duuɓi 5 fii ñallal gootal. So resisi, so resisaali nde ñande o perdi ko golli kon fow. Vous voyez? Hannde Mandiang Sidibé no jooɗo no wowla fii CAN d'Afrique no hersini. Partage yewtere nden fii en waawa yawgol, parce que hannde kiikiiɗe mi yaltinanay on ɗo piiji. Tawayɗi si ɗi yalti on heɗike, on annday haa honto Mamadi Doumbouya no jiiɓini. Mamadi Doumbouya ko e guri babba woni juulde ni. Mamadi Doumbouya ko e guri bare laaru e mbabba. Ko ɗon o juulata o salmina. Wo ɗum no fof fii yo nanngu Cellou Dalein. C'est tellement honteux. C'est tellement honteux, chers Guinéens. Ok. Jooni non, ko fii honɗum ɗi kanji ɗo divisike? On anndi ko yaata kanji joyi no e capital Conakry ngal. Kono fewndo ɗo ko kan Almami Samori, o kan mo ɓe wiyata kan Samori Touré, on kan ɗon Mamadi Doumbouya no huli wonɓe ɗon ɓe. Parce que ɓen hiɓe décidi piiji buy. Ko ɗon non tawata hay chef d'état-major Alpha Condé no mari ton paykoy buy. Mi alaa haalude fii ɓen, haa tawata piiji goo no ton ɗi yaltay ɗoo, haa Mamadi Doumbouya ƴetta ɗi précaution. Bien entendu, parce que ɓe nder gay ɓe heɗaade en, na piiji ɗi fof, stratégie ji ɗi fof wowleten. En ɓanginana, en ɓaɗɗinanay tun jamaa on seeɗa ko fewndi nder ton kon. Bien entendu, fewndo ɗoo ni, kanko ka nder kan ɗon, o naɓuɗo ton bisije kiɗɗe, innugol wono naɓani ɓen ko ɓe waɗira transport, ko ɓe jindira. Fewndo ɗoo ni ɗon anndi militaire la Guinée on, buye maɓɓe ko motooji faala walla otohoy. Kamɓe ɓe naɓanaama bisije. On anndi c'est pas leur objectif, c'est là. Dans ce sens, kanji ɗin no divisi parce que fewndo ɗoo ɓe hendaaki salaire maɓɓe on bientôt 8 mois. Ɓe hendaaki mbuuɗi maɓɓe ɗin. Bien entendu, e saa'i on ɗoo no nini ni, il y a certaines équipes qui veut faire un coup d'État. Un coup d'État plus rapide, fii elmingol Mamadi Doumbouya. Son entourage qui est là déjà, ɓe puusi Mamadi Doumbouya haa O haɓidi e jamaa on fow. Ça déjà, c'était leur objectif. Leur objectif au terrain, leur objectif dans les motifs. Ko honno ɓe waddindiranta mo e jamaa on. Ɗum ɗon ɓe waawi resisude. Ay ɗum ɗon gasi, jooni non ɓe puusi mo kadi yaa o wowli haalaaji bêtise, ko tawata si ɓe tappi mo, wonay a ko sabu ɗum ɗon men nangiri mo. Sabu ɗum ɗon men nangiri mo. Fewndo ni ɓe wi'i Mamadi Doumbouya, wata ta jaɓu CNT on wowla durée de la transition en tant que nangali Cellou Dalein. Bien entendu, ko ɗum ɗon woni ko ɓe proposani mo. Hi, jonno mo andi o wata nangude Cellou Dalein. Jonno si wonoy ɗo balɗe embargo on waɗi, si embargo on waɗi la Guinée, militaire ɓe ɓen tappay mo parce que ɓe tappay mo ɓe desuda ko wiyetee kon gouvernement de la transition on. Ɓen no ɓe ɓen non ko ardoyta, ko wi'ugol a Mamadi Doumbouya ƴetti laamu ngun, o jaɓaali organisugol élection on, o jaɓaali e waɗangol jamaa on ko laaɓi kon, o jaɓaali wowlugol durée de la transition. Parce que anndi ɓe wata mo tappude tun, hara preuve fus ala. Ɓe wata arde tun soofina mo sans preuve. Ko maa ɓe soofinira mo inna, a, ko sabu ɗum ɗo ɓe ittiri mo. Ko ɗum ɗon, ko on non preuve ɓe wonno ɗaɓɓude o saa'i ɗo. On preuve ɗon ɓe wonno ɗaɓɓude. Jooni non preuve ji ɗin ari, parce que ko kamɓe woni mo tindinde ko wola. Mo wawi tuma coɗi, wawi wa naggil. Hi, hay yiɗa mo wola tawa hakkil ala. Jooni non ɓe puusi mo haa o yalti o haali haalaaji ɗi wata wonde. Wano o échangeur Bambeto na laatotooɗo. Wano o école mo ɓe waɗay ko Cellou Dalein laatotaako. Déjà ɓe ti tawo, ɓe waddindiri mo e kala e Pullo Fuuta e Soso e Maninka. Kamɓe puusi haa Kasori Fofana nanga, ɓe waddindiri mo e Soso ɓen fof. Conseil ala, ko naggi, ko wolana o ko ɗum watta. Dans ce sens, il dit, j'écoute tout le monde. O yalti ɗo kadi o wi o waɗanay artiste on fof. Sunna kati o jonnay ɓe mbuuɗi. Min ni ko penaale, ɓe waddindiri mo e artiste on fof, parce que so haɓidi e ɲamakala leydi ndi, haray ko problème. Dans ce sens, dans ce sens, chers Guinéens, chers compatriotes, on saa'i ɗon, o saa'i ɗo ni, kanko Mamadi Doumbouya, ɓe waddindiri mo e jamaa fof. Faala ɓe no waɗde coup d'état on, ɲande ɓe tappata mo, argument maɓɓe on ko clair et sincère. Ko wi'ugol Guinéen ɓe ɓen, ah, Mamadi Doumbouya jaɓaali wolgol durée de la transition on. Andi ɓe abbi, parce que ni ɓe andi Guinéen ɓe ko ɗum ɗon faala. Ɓe wi'a, ah, o waɗaali ɗum, o waɗaali ɗum, o waɗaali ɗum, si ɓe tappi mo, hara ko on argument ɓe yaltinoyta ka RTG. Bien entendu, ko ɗum waɗi si mi inni, lan huli haa ta ɓe waror mo. Lan huli haa ta ɓe war mo. Parce que kanko tigi, o andi coup d'état woni sempre, hino fokkiti. Ko ɗum waɗi hannde capitale Conakry ngal, bien entendu, hiɓe waɗi sécurité tawa o meeɗa waɗde fewndo ɗo ni e nder Kaloum. Des hommes camouflés, tawata no jooɗi e nder pick-up ji, itti ka pont 8 novembre, haa ka nder saare Kaloum, hiɓe jindude. Hannde e nder Kaloum, ɲalluɗo ton wo reedu mum no taƴi. Woɓɓe no sikkude ko coup d'état, woɓɓe no sikkude ko kanko nawni. Alaa ko alaa wowleede ni e nder capital ngal nder ton. Foppu no maapi. Awa ko honno maapini non Mamadi Doumbouya? E o andi, bien sûr, coup d'état no e téléchargement ni. So yiɓen ɗon addaama ɗon ka pont ɗon, ɓe joɗɗini ɗon hay char de combat je. Hari ɗe alaa ɗon ko parce que o andi hiyande kay mo ka nder palais kono o hoolaaki de. O hoolaaki de. À partir de là, il a compris, il n'est pas légitime. Il n'est pas légitime. Hannde kadi o andi militaire républicain on e affrontay mo. Ko ɗum min ni ɗo. Ɗo balɗe soori on lanni de. Balɗe soori on lanni. Vrai, vrai. Lanni moƴƴa non. Lanni moƴƴa. Balɗe soori on. Balɗe soori on lanni parce que là, affrontement waɗay. Ko ɲalaande honde woni en annda. Kono soori on ɗo ɓe yahay nangugol mo. Jooni non ko ɗum waɗi, so ƴetti ɗi proposition ji ɗo, o joɗɗini ɗon. Ko ɗum waɗi hannde ɓe contrôle de capital ngal, parce que ɓe wi'i mo, wo tappayɓe mo ɓen ari ka nder saare Kaloum. Ko non le woniri Mamadi Doumbouya, ainsi que ça se passe là. Tappayɓe maɓɓe ɓe hewti Conakry. Woɓɓe no mi wowlu hôtel o? Non. Ko e nder hôtel ji ɗin do Kaloum, nder ton. Hôtel no goo ton, goɗɗo no ton ko trois étoiles, goɗɗo ko quatre, goɗɗo ko cinq. Ka étoile ji ton ɗo, ko ton ɓe woni, tappayɓe ma ɓe ngari, si ɗon faala kisa fuɗɗe jindugol, ha. C'est clair, hein? Je te cache pas. Tappayɓe ma ɓen ɓe loosi e nder Kaloum, hiɓe nder ton. Hiɓe nder ton. Ka résidence ji ton, hiɓe heewi ton. Hiɓe ton de. Tappayɓe ma ɓe woɗɗitaaki ma. E nder ɗum ɗon, si ɗa faala, a joɗɗinay sécurité haa ronka. Ça ne sert à rien du tout. Tappayɓe ma ɓen ɓe woni sempre. Ɓen ɗon ɓe préparike fii tappugol ma, hiɓe e nder capital ngal. Donc, dans ce sens, si ɗa faala a joɗɗinay sécurité haa ronka, ça ne sera pas la peine. Aya, ɓen ɗon naati, ɓe naati e nder Kaloum. A A waawataa ɓe yaltinde. Hee! Awa Tuuba Mama yo wulu de. Parce que tappayɓe mo ɓen naati. Awa Mamadi Dumbuya ko humpitinoo ɗum. Himo nodda Edi Kan. Himo nodda, alaa mo alaa noddu. Kala mo hoolori mo noddude. Hi, regardez tel lieu. Hannde ka weetunoo Kalum. Alaa ka ɓe naataali ɓe yalti. Dumbuusu. Dumbuusu ɓe ɓakkinte. E Dumbuusu. E jaa ko hunduko tun marɗaa. E jaa ko birdi birdi. La ilaha illallah. Hey, Mori Konde no ndaaran mi ɗo, ɓe mi holla on. Bien entendu, mi capture. Jama mi publier. Mori Konde no nder ga. Mori Konde est parmi nous ce soir. Ndaare ɗo mi capture ɗi. Ko min inne, ko min ɓe ndaarata. Mori Konde no nder ga, parce que ɓe anndi ko mi woni kon haalde ɗo ko sincère. Ih, paygal ngal ka saare. Ta mi haalu fow nan. Ta mi haalu fow. Je vais pas tout dire ici. Mais mi anndintinnay tun Mamadi Dumbuya. Yo wonu sempre de. Yo wonu sempre parce que ɓe ari. Ɓe heewi e nder capitale Conakry ngal. Si ɗon faala. Ñande o ñande on inay ɗon nangi yimɓe. Ɓen beebinayɓe ma wata ɓe nangude. Donc, dans ce sens, dans ce sens, je vous dis ce soir, ça sera pas comme vous pensez. Ça sera pas comme, hey, hay réunion ji mon ɗin, hay ka salle VIP nder ton, ka nder palais Mohammed V, ko feƴƴata kon ka nder salle VIP, miɗo anndi. Ka salle VIP, nde ɗo waɗa réunion on nder ton jemma, miɗo anndi. Coulibaly. Hee! Laaji laa. E la Guinée. A ko ɓeynata kon ko gere bembe. Ko gere ñama kuure waɗata. On anndaa ko ukkondirɗon kon. Alassane Ouattara haalan non on yawike mo puucinay on. Cellou Dalein ayo iwi Niger ko Côte d'Ivoire o wardi. Côte d'Ivoire. Ko ɗum min ni on ɗo, ɗo geray. Ɗo, ɗo wanaa gere pullo Fuuta. Accee seeɗa. Accee gokkunni, ɓe wi'o mo saggini yo renndin tun fatay. Haa, wure anndaa on mo saggini si ko debbo e si ko gorko. Nder ton, nder ton, ça soit clair, Jordan ɓe beebinay mo. Jooni non e hino non ko aanini ɓe kon. Déjà ɗo, alaa ka ɓe fattora. Ɗum ɗon non weli lan moƴƴa. Alaa ka ɓe fattora. Ɗo so o tappaama, ko alhamdulillahi wattete. Kala le soorijo tappuɗo mo ɗo, ko clair feƴƴata. Ka nder capitale Conakry fewndo ɗo, ɓe heewi tef. Ni ni ɗon anndi aduna Allah on, beebinayɓe lanɗo ko mbuuɗi tun lanndi. Mbuuɗi tun lannda. Si mbuuɗi ɗin waalike ka taabul, ɓe beebinoyay mo. Jooni non Mamadi Doumbouya ko humpitii. Awa, ɓe ari ka saare Conakry. Ɗo non na birdi birdi goy. Ɗo o humpitike ɓe ari soofinayɓe mo ɓe nder ton. Jooni non panique waɗi. Si tawno ɓen non alaano nder ton, awa lannditee Mamadi Doumbouya e ministre de la sécurité o fii on ɗum hannde ɓe addani gardi, hiɓe jillude ka nder capitale Conakry. Pour quelle raison? Surtout précis à Kaloum, dans la centre-ville. Fii on ɗum. Fii on ɗum ɗum ɗo waɗana. Fii, non, mi postay ko Mori Konde ari kon ka live men ɗo. Je vais poster ça, vous allez voir. J'ai capturé. Min na birdi birdi goy. Mi postay ɗo yiyon kadi. Terre à terre. J'ai capturé, je vais vous montrer. Non kirɗi. Dans ce sens aujourd'hui, je vais vous dire, fii on ɗum Mamadi Doumbouya waɗi ɗum ɗon. Nden mo anndi militaire on divisike ɗum ɗon, c'est clair. C'est clair, divisike. Jooni non o anndi kadi beebinayɓe mo ɓen ari haa ka capitale. Jooni non ko ma waɗa maintien d'ordre. O waɗa barasiiji. Hannde kay si ɗa mari otowal, iɗa fokkitiri Kaloum, ɓe furiyete haa. Ɓe furiyete tête aux pieds. Mamadi Doumbouya, ɓen naatiino ko ɓakkinirta ma kon, ɗum no e nder Kaloum. Hino nder ton. Hecciti hanki, on yi'aali wo ɓe nangi dorogu, ko yaata 250 tonnes cocaïne. Nane wo 250 kilogrammes. E ko 250 kilogrammes. E nder maritime. Mi haalanii non hôtel Sheraton, ko ɗon ɓe woni tippinde cocaïne on. Mi haalii no neeɓi, yimɓe ɓen inni, non, c'est pas comme ça, c'est pas comme ça. Min ni on e nder Sheraton, ɓe tippinde ton cocaïne, j'avais dit non. J'avais dit non. Et aujourd'hui, ko kamɓe kadi yaltini haalani ton hoore mum, c'est pas grave. On parle pas de ça. Mais, hannde Mamadi Doumbouya, il est obligé d'avoir peur. Il a peur. Parce que no ŋalɗini ɓe haa. Ko honno ɓen ɗon naatiri ka nder capitale ton? Ɓen ɗon le naati, mo anndi fewndo ɗo o alaa aide camp. Ɗum ɗon non lan welti kadi parce que militaire ɓe ɓen, ɓe anndi hannde kadi Mamadi Doumbouya ne fait pas leur affaire. Ça, je suis très content de ça. Il n'a pas payé leur salaire. Awa si ɓe ari luubakol Mamadi Doumbouya, aide camp hay gooto yaata. He! Jooni non ɓe hoolorno buy o soki. Ɗum ko Ali, ko nanditata e ɓen, ɓen no fof naadi ɓe ka mbabba. So nani e nder yontere nden ɗo o acciti commandant Ali, ta gooto de après si o nani. Ko parce que aray o maapike, o andi ko Ali tun waawata mo dandude. So o acciti Ali, ta gooto wi applaudissement. C'est-à-dire, c'est un en profiteur. So acciti jooni jooni Ali yalti ɗo e décret, taw sikkude ko giggol. Taw sikku ko giggol. Ko accitiri Ali haray ko fii parce que mo faala ko defanda mo. Parce que mo andi kanko Mamadi Doumbouya, na kanko nangi Alpha Condé. Il sait bien cela. Il sait bien ce que je dis ici. Jooni non, dans ce sens, il sait bien ce que je dis ici. Woɓɓe mo ɓen tappude hewti ka capitale Conakry, précis dans la centre-ville de Kaloum. Nous sommes très contents. Awa ɓe addi genre de combat je ɗen ɓe darni. Ɓe waɗi maintien d'ordre de sécurité. Nini si ɗa yaade Kaloum à partir de 18 heures, ɓe furiyete ha l'intérieur. Ɓe furiyete ha Mapoɗa. Ɓe furiya ma nder e ɓaawo. Mamadi Doumbouya marsata. Terto. Ay ba, ça va? Terto. Kono woni sincère on. Hande kadi a hinuɗa organiser élection. Men hoolaaki. Men hoolaaki ma hande kadi. CEDEAO ko ɓe wola makko ko laaɓi poy. A organiser élection furkannoɗa. Sa wi a watta ɗum, ɓe deppana ma embargo. Kadi coup d'état wara no en téléchargement. Yombay woni. Bien entendu, alignez-vous pour écouter ce vocal-là. La fala non, yo wonu écoutons attentivement. Hey, Bassirou Diallo, ministre d'Affaires étrangères on, kanko Bilavogi, ɓeɗo ministre ɓe tato, iɓe en téléchargement d'être limogé. Bien entendu, je dis être limogé. Ok, nanon ɗo, kanko. Hajju no fokkiti e leydi men ndin. Pengaynaali. Vous êtes prêts? Ko ɗum min ni reenagol moƴƴa. Moƴƴa e leydi men ndin. Girdu garduure no fokkiti. Sendite yewtere nden mahin. Partagez au maximum. Sendite yewtere nden mahin. Sendite mahin. Fewndo ɗo ni. Mamadi Doumbouya no mappi kanko e lunettiwal makko ɓalewal. Vrai, vrai. Vrai, vrai. Mappunde nden ko vrai, vrai. Kanko e lunettiwal ɓalewal makko ngal. Hiɓe mappi. Ok. Sendite yewtere nden. Ñoƴƴon bouton hunkumba en heɗoron hakkil. Nanon ɗo ko woni kon feƴƴude. En transformay audioji goo e yimɓe goo, fii ta jama on anndu ko hombo woni hombo. Heɗitee ɗo. Heɗitoo ɗo faaleeji maɓɓe ɗin, ko hannde mi addana ɗum ɗo. Woni kon feƴƴude. Ok. Ok, on va écouter. Wo ko naɓani ɓatakuru ndu. Écoutez attentivement, hein. Mettez le cœur. Wo ko naɓani ɓatakuru ndu. Ko juste pour attirer l'attention de ceux. Ɗe balɗe, si ɓe yaltinaali, ɓe yaltina ɗe balɗe, wo fii Air Guinée no memminde. Ɓe faala nanngude Silla. Ɓe faala nanngude Sellu. E oya ko honno Camara, Lucien Camara, c'est quelque chose comme ça. Ko non o haalira ɗin. Ɓeeɗo ɓe faalaa ɓe nanngude. Mais non ɓeyda, o Lucien Camara jo ɗon on. Ɗon anndi Lucien Camara. Hey, mi haalana on ɗo. Mamadou Silla en foppu no e affaire on. Voilà, attendez. Wo ko naɓani ɓatakuru ndu. Ko juste pour attirer l'attention de ceux. Ɗe balɗe, si ɓe yaltinaali, ɓe yaltina ɗe balɗe, wo fii Air Guinée no memminde. Ɓe faala nanngude Silla. Ɓe faala nanngude Sellu. E oya ko honno Camara, Lucien Camara. Ɓeeɗo ɓe faalaa ɓe nanngude. Mais non ɓeyda, o Lucien Camara jo ɗon, on non ko formalité. Mo ɓe faalaa o nanngude tigi tigi ko Sellu. Parce que wo ɓe inni wo Silla patrona, wonaa o menacé maɓɓe. Kanko déjà ko o sooduɗo. O donc on ɗon, ko ɓe artuɓe na ko sooduɗo ɓe pottina mo. Mais Sellu ko maa ɓe nannga, parce que fii on ɗum, CNRD no décidi tanke ɓe nanngaali Sellu, ɓe haalta honde tuma ɓe, hawde tuma ɓe, ɓe haalta hakku transition o. Wo ko si ɓe nanngi Sellu. O yi ɓe fuɗɗike signalugol vidéo on alaa waɗde kerje ɗen ka. Parce que ɓe anndi ko woni kon yaltude ɗo no tiiɗi. S'il vous plaît, mettez les cœurs et partagez la vidéo. O yi ɓe signalude vidéo on, vous voyez? Vous voyez, ils sont en train de signaler la vidéo, vous êtes là, mettez les cœurs. Mettez les cœurs. Numéro an on, abbe mettez no mo ɗo. Waɗee kerje ɗen. O yi ɓe signalude vidéo on ɓe, he, a on maapike. On maapike de. On maapike vrai, vrai. Habbe mettez non ɗo numéro an on. So on waɗaali kerje ɗen piiji ɗin wata yawde no duyra non, parce que ɓe faalaaka yewtere nden feƴƴa. Voilà. Na non yon noddan de si miɗo e direct. O yii, min ni o yo waɗu keeron. So o waɗaali keeron ko ni ɓe warrata. Ni ɓe jaɓataa feƴƴinen ko duwaa ko. Tappugol ɗon tu wara, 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 wara. Ñoƴƴugol ɗon tu pam, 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 sendita. O yi kamɓe woni signal de laamu ngu, e Mori Konde, hiɓe ga. Mori Konde no yoɓi yimɓe spécial fii o paas. Ñoƴƴe keeron may. O yi ɓe yiɗaa goonga kan yalta, parce que ɗo ko secret maɓɓe ni, vrai, vrai. So on ñoƴƴi non keeron, ɗon ɓe waawataa attaquude vidéo. Ils pourront pas attaquer cette vidéo. Donc, il veut pas que cette message passe. Feƴƴay le. On alaa choix. Juste pour attirer l'attention de Cellou. Ɗee balɗe, si ɓe yaltinaali, ɓe yaltina ɗee balɗe, wo fii ergi no memminde. Ɓe faala nanngude Silla. Ɓe faala nanngude Cellou. E oya ko honno Camara, Lucien Camara, ɓe sikki quelque chose comme ça. Ko non o haalira ni. Ɓee ɗoo ɓe faalaa ɓe nanngude. Mais non ɓeyda, o Lucien Camara ɗon, on non ko formalité. Mo ɓe faalaa o nanngude tigi tigi ko Cellou. Parce que wo ɓe inni wo c'est la patrona, wonaa o menace maɓɓe. Kanko déjà ko o sooduɗo. O donc, on ɗon, ko ɓe arta ɓe naa ko sooduɗo ɓe pottina mo. Mais Cellou ko maa ɓe nannga mo. Parce que fii on, CNRD on no décidi tant que ɓe nanngaali Cellou, ɓe haalta honde tuma ɓe, haalde tuma ɓe haalta happu transition o. Wo ko si ɓe nanngi Cellou, ɓe haala non happu transition. Ko ɗon intérêt maɓɓe on. Kono si ɓe nanngi Cellou, justice on condamna Cellou on 2 ans de prison. Ɓe nakka transition maɓɓe on ko mo 2 ans. Ma ɓe namo ko mo 1 an. Si justice on condamni Cellou 3 ans, ɓe nan, en tout cas, dow haray ko 1 an ma 2 ans ado Cellou yaltude ko prison, eɓɓoore maɓɓe nde. Hannde ɓe yewti, o waɗi o réunion. Ko jooni mi findina, so nani alan ko annde ko mi fimbo. Ko anndingol o programme ko fewndi ton ko. Dumbuya no juuliri guri baali, sujji e guri babba. O nannga e Cellou. Awo, awo, parce que addi mo ko règlement de compte. Goonga ma. On anndi, en fof en anndi honno coup d'État waɗiri. Buy e men nde no anndi ɗum, min en fof. Mais Dumbuya no marani Cellou Dalein heen. Kanko Amara Camara, on anndi Amara Camara o, o kanko ben makko en Dadis wonno ko hersino ñalaande ko. Yo on anndi on tuma Alpha defanduno ben makko. Mais Cellou defandaano ben makko. Mo mari on heen, mo faalaa yo Cellou nannge kut ko kut. Parce que candidat ji maɓɓe no ton. Ko min on tawa e maɓɓe, kamɓe mojoɓe politique ɗen. Ko Lansana Kouyaté, e Siaka Bari, Ousmane Kaba yo no, mais ko tardivement. Kanko yere ko haala makko hay ƴettano ka. Mais Lansana Kouyaté kañum wi'uno ko favorable. Haa goɗɗo e maɓɓe wi'i to yo anndi facture ji ma ɗi Dadis haalno ko wonoɗaa premier ministre, facture ji ma ɗi haa jooni no ardo ko présidence. O inni noon wo ko haala Sula, to ɓe tewto haala Dadis. Woɓɓe ndaarno ɓe ibbiranno. Siaka Bari ɓe inni mo kanko il est propre, ɓe potti mo ɗum. Donc, Ousmane Kaba, crié feewno waɗde hannde hannde ɓe accitama, ɓe nanngatamo. Hay si ɓe nanngi mo hara ko parce que fuite yalti. Ko ɗum si ɓe nanngira, ma ɓe duwata mo nanngude. O anndi ngol on candidat ji maɓɓe on no nder maɓɓe. Mi nata ko ɓe ɗo tato dey, mais no e nder maɓɓe. Mais non, objectif maɓɓe fof ko nanngol Cellou, faala artirde Cellou. Le futur président de la République de Guinée par excellence. Ɓe faala yo Alhaji en artu, ɓe jaɓa passeport maɓɓe. Anndi ñande mi haalanno, tuma ko mi haalanno. Min ni ɓe faala yo Cellou artu, Cellou arti tun ɓe nannga e passeport. Mi anndaa si Allah waɗi Cellou, en tout cas ɗo si nelanga yottike, est-ce que on, en tout cas ɗo Alhaji en jaɓaali artude, yettude Allah, Allah to ɓe artu taw. Ko goonga, combat on si ɓe lagini, o ɓurta e ñiiɓude, o ɓurta e teddude. Ndaar. Mais si a e nder kaso, a waawata waɗde combat on. Si a ko ɓaawo leydi, ko gaɗa keeri, a waawa waɗde combat on, ɓuri si a e nder kaso ka. Wonɗo kaso waawata waɗde combat. Mais si a ko gaɗa keeri, a waawa waɗde combat on. Si Alhaji en sentike lagini, ɓe nannga e Alhaji en. Ɓe faala yo Alhaji en artu, ɓe memmitina fii Air Guinée, ɓe nannga Alhaji en. Ko ɗum woni objectif maɓɓe. Ɓe anndi alaa laawol ngol ɓe rewata, ɓe nannga Alhaji Cellou. Jooni ko Air Guinée ɓe faala bakorde. Faami, ɓe nannga Alhaji en. Jooni noon, étant donné ɗii dossier ji wonnooɗi goonga fii Air Guinée on, ko honno yeeyira, ko décret présidentiel, ɗum ko Lansana Conté wanno décret présidentiel haa Air Guinée yeeya, ɓe effacude ɗin ɗon. Kono noon mi haalna huunde wootere. No woodi ko effacoto, no woodi ko effacotaako. No gasa kamɓe ɗon archive maɓɓe ɗi ɓe waawa effacude. Mais vidéo ji ɗi wonɗi ko réseaux sociaux ɗi ɓe waawata effacude. Parce que vidéo ji ɗi woodi ko Lansana Conté waɗi on décret. Fii kala ɗum. Ha? Non. Wo ko naɓa. Ko ɓe arata ɓe na ko sooduɗo ɓe pottina mo. Mais Sellu ko ma ɓe nanga mo. Parce que fii on CNRD on no décidi tanke ɓe nangaali Sellu, ɓe haalta honde tuma ɓe, haa honde tuma ɓe haalta happu transition on. Wo ko si ɓe nangi Sellu, ɓe haala non happu transition. Ko ɗon intérêt maɓɓe on. Wano si ɓe nangi Sellu, justice on condamna Sellu on 2 ans de prison. Ɓe nakka transition maɓɓe on ko mo 2 ans. Ma ɓe nanga mo ko mo 1 an. Si justice on condamni Sellu 3 ans, ɓe nan, en tout cas, dow haray ko 1 an ma 2 ans ado Sellu yaltude ko prison, eɓɓoore maɓɓe nde. Hannde ɓe yewti, o waɗi o réunion. Ko jooni mi findina, so nani Alla on annday ko mi findu. Ko anndingol o programme ji ko fewndi ton ko. Dumbuya no juuliri guri baali, sujji e guri babba, o nangay Sellu. Parce que ko addi mo ko règlement de compte. On anndi, en fof en anndi honno coup d'État waɗiri. Buy e men nde no anndi ɗum, en fof. Mais Dumbuya no marani Sellu Dalen heen. Kanko Amara Kamara, on anndi Amara Kamara o. O kanko ben makko en Dadis wonno ko hersino ñalaande ngo. Yo on anndi on tuma Alpha defanduno ben makko, mais Sellu defandano ben makko. Mo mari on heen, mo faala yo Sellu nange kut ko kut. Parce que candidat ji maɓɓe no ton. Ko min on tawa e maɓɓe kamɓe mojoɓe politique ɗen. Ko Lansana Kouyaté. Woɓɓe si heldike numéro ma, ɓe wardete aduna. Siaka Bari, Ousmane Kaba yo, mais ko tardivement. Kanko yere ko haala makko hay ƴettano ka. Mais Lansana Kouyaté kañum wi'uno ko favorable. Haa goɗɗo e maɓɓe wi'i to, yo anndi facture ji ma ɗi Dadis haalno ko wonoɗa premier ministre, facture ji ma ɗi haa jooni ardo ko présidence. O inni non ko haala Sula, to ɓe tewto haala Dadis. Woɓɓe ndaarno ɓe ibbiranno. Siaka Bari ɓe inni mo kanko il est propre, ɓe potti mo ɗum. Donc, Ousmane Kaba, crié feewno waɗde hana ngana ɓe accita mo, ɓe nangata mo. Hay si ɓe nangi mo hara ko parce que fuite yalti. Ko ɗum si ɓe nangira, ma ɓe duwaka mo nangude. O anndi ngol on candidat ji maɓɓe on no nder maɓɓe. Mi nata ko ɓe ɗo tato dey, mais no e nder maɓɓe. Mais non, objectif maɓɓe fof ko nanngol Sellu, faala artirde Sellu. Le futur président de la République de Guinée par excellence. Ɓe faala yo Alhaji en artu, ɓe jaɓa passeport maɓɓe. Hannde ñande mi haalanno, tuma goo mi haalanno. Min ni ɓe faala yo Sellu artu, Sellu arti tun ɓe nannga e passeport. Mi anndaa si Allah waɗi Sellu, en tout cas ɗo si nelal ngal yottike, est-ce que on, en tout cas ɗo Alhaji en jaɓaali artude, yettude Allah, Allah to ɓe artu taw. Ko goonga, combat on si ɓe lagini, o ɓurtay ñiiɓude, o ɓurtay teddude. Ndaar. Mais si a e nder kaso, a wata waɗde combat. Si a ko ɓaawo aɗa keewi, a waawa waɗde combat on ɓuri si a e nder kaso ka. Wonɗo kaso wata waɗde combat. Mais si a ko e keewi, a waawa waɗde combat on. Si Alhaji en sentike naggi, ɓe nannga e Alhaji en. Ɓe faala yo Alhaji en artu, memmitina fii, ino ɓe nannga. Allo? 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 Onon ɗo fof on yoɓa fii on noddan ne? Ɓe anndi alaa laawol ngol ɓe rewata, ɓe nannga Alhaji Sellu. Jooni ko Air Guinée ɓe faalaa bakorde. Faami, ɓe nannga Alhaji. Jooni noon, étant donné ɗii dossier ji wonnooɗi goonga fii Air Guinée on, ko honno yeeyira, ko décret présidentiel, ɗum ko Lansana Conté wonno décret présidentiel haa Air Guinée yeeya, ɓe effacude ɗin ɗon. Kono noon mi haalna huunde wootere. No woodi ko effacoto, no woodi ko effacotaako. No gasa kamɓe ɗon archive maɓɓe ɗi ɓe waawi effacude. Mais vidéo ji ɗi wonɗi ko réseaux sociaux ɗi ɓe waawata effacude. Parce que vidéo ji ɗi woodi ko Lansana Conté waɗi on décret. Fii kala ari ɓaawo ɗum seeɗa e vidéo ji ɗi, ɗi laaɓiraama jooni. Mais kamɓe, ko Doumbouya haali hanki kon, o wi'i o waɗa sale boulot, c'est-à-dire o lanca e leydi ndin, o sunna e leydi ndin, gooto wata mo darnude, gooto wata mo haɗude. Objectif maɓɓe on, awa kala no. No. Wonɗo nande ɗi vocaux ji ɗo. Tawa wayi an si a wowli, a ɓatike Sellu ma, a ɓatike ɓattiɗo Sellu. Accineɓe, accitineɓe ɗiɗo. Si ɓe faala non, ɓay kamɓe e Cellou Dalein Diallo, futur président, ɓe mari informateur ɓe toon. Yo ɓe lanndo informateur maɓɓe ɓen ko honɗum feƴƴi e samedi à 1 heure. Fii Allah, miɗo e direct. Accee noddugol lan. Ah. Dumbuya seede mum ko watti ko pull. Pull danejo. Honɗum? Ariga. Pull danejo. Pull danejo. 3005. Dumbuya seede mum ko watti ko pull. Ɓe toon. Yo ɓe lanndo informateur maɓɓe ɓen ko honɗum feƴƴi e samedi à 1 heure. C'est Mohamed, pas 3005. Dumbuya seede mum ko watti ko pull. Pull danejo. Survêtement pull danejo watti ko. Ko anndingol ɗum, miɗo anndi. Mo waɗi tapette je bleu je. Tapette ko ɓenta kori kori ko, sosoɓe no anndi ɗum. Tapette je no to ɓe naɗe kori kori. Ko ɗen o watti ɗum. Ko anndingol on non. Donc, wattu. Min mi anndaa ɓe no wi'anee lan Alhaji Cellou Dalein Diallo, le futur président de la République de Guinée. Woto ɓe artu Guinée, yo ɓe wonu ko ɓe woni. Si ɓe waawi, ene ɓe waawi Sénégal kadi, ɓe yaha France. Si ɓe ton, si ɓe France ton maa Sénégal, haray no waawi en wasi ɓe la Guinée, parce que combat ko gooto. Ko konngol maɓɓe ngol jaɓete, ko konngol maɓɓe ngol nante. Donc anndi Adama Barrow feeno ko kanko e Yaya Jammeh ɓe maɗɗondirno. Anndi o jaɓaano artude ko leydi, o jooɗi Sénégal. On anndi hay investiture makko on ko Sénégal waɗa, ko consulat Gambie, télé mo wonɗo Sénégal on. Awa enen kadi c'est possible nan. Ko c'est possible. Assalamu alaikum, militant responsable UFDG Mali Bamako ha Burkina Niger. Hara o yafoto ko mi ari 2 heures de sept ɗo dangol en. O information non. Ko wonande mo ko 13 jours. Hara non ko en parti. E onon wonɓe lan noddude ka numéro an ko WhatsApp. Ayna fii on nodday lan ɗo haa interrompo goɗɗum. Le moment, moi je fais 1 heure de temps de live dans le mois de Ramadan. Si on noddi lan mi kupi o. Wonee dans votre coin. Parce que mi winda ɗo fii débat ouvert. J'ai pas dit c'est un débat ouvert. Ɓe annda non haray ko militant ɓe RPG on no Consulat Gambie, télé mo on. Si mi innaali ɗo ko débat ouvert, moi je suis là, milliers de personnes m'écoutent attentivement chaque jour. Donc, mi faalaaka hollude ɓen noddayɓe ɗon ko metti. Parce que sa yi numéro an on ɗo, mi accira ɗo de fii ya noddan. Ko fii si mi gaynoy, a faala lan noddude, nodda lan. Voilà. Ko consulat Gambie, télé mo wonɗo Sénégal on. Awa enen kadi c'est possible nan. Ko c'est possible. Assalamu alaikum, militant responsable UFDG Mali Bamako ha Burkina Niger. Hara o yafoto ko mi ari 2 heures de sept ɗo dangol en. O information non. Ko wonande mo ko 13 jours. Hara non ko en partage mo au maximum, ko berko o ɗo wi en partage mo. Donc haray ko 1 heure on feƴƴiri 27 minutes ɗo. Ɓe waawi seedude jooni ko palais Roi Mohamed 5. E nder on palais, salle nder ton, ɓe namo salle VIP. On salle VIP, ko julle salon nayi woni ton. Jane ɗe deux, deux places. E table à manger, e jullere VIP ko kanko président Doumbouya ko jooɗi ɗon. No waɗi to nder ton, photo Doumbouya no ton, photo kanko Sékou Touré no wengi ton, e drapeau Union africaine on, drapeau CEDEAO on, drapeau Guinée no dari nder ton. Ɗin no ɓe darno ɗum. Seedinal ngol on e salle jooni on. Tapis on ko rouge, fii no faamiro. Taabun kun ko ɓe wonno ɗon ko vitre. Hari ko taabun ko wonno ko jooɗi ɗon ko pommeje ɗiɗi e lemuneeje ɗiɗi e mandarine wootere, ko ɗum woni ko nder hoore taabun. Haray ko honɗum Doumbouya woni ko huntori hannde? Seedinal ngol on information on. Hannde ko huntori ko ñaametee no ton, mo français ɓen ñaamata moƴƴa non. Ɓe inna mo le magret de canard. E goɗɗo ko kadi ton ɓe inna mo le fondant au chocolat. Ko ɗin ɗiɗi o ñaami hannde. Kanko Doumbouya. Ɓe nanngi mo. Anndinal ngol no, tentinal ngol no. Combien de fois, renseignement, c'est très important. Donc, haray ko hombo woni tawa e on réunion ɗum? On anndi balɗe no feƴƴi ɗo, mi innuno on, neene makko wonno ko hirsi ngelooba, ko makko ka kankan nga. Kanko Doumbouya ko puccu hirsi ko palais ton ka. Ko mbabba. Awa mbabba. Mbabba. Ko ɗum kadi ɓe naati e hirsugol. Ɗum ɗon non ko waɗi ko nde tuma, ko hecciyanki alkamusa waɗi. Hari mi anndaaki confirmation on net. Kono ko hecciyanki alkamusa on, télé makko 15 heures ɗum waɗi. Na fus nabi Doumbouya yogol, koleya juulugol juma koy. On anndi hay o jaɓaano naatde ko juulirde. Ko ley mango yo juuli. Ko anndingol on ko woni e mum kon. Miɗo anndi tout. J'ai un renseignement propre. E non Allah waɗi ko 2h30 ni. Mi alaa juutinde. Ko mi innata tun kala nanoowo haala ko min haalde ɗoo kon. Kala annduɗo waaway ɓataade Sellu haala kan, yo ɓannu ɓe kan. Si ɓe faalaa non, e si ɓe hutii authenticité haala ka mi haali kan, preuve ji ɗin, yo ɓe lanndo informateur jo maɓɓe wonɗo ton on, maa wonɓe ton ɓen, ɓen ɓe haalanay ɓe. Maa yo haala kan yaltu tun dans les réseaux sociaux, plan on changete, maa ɗum ɓe changata plan on. Ni, ni, mi nata ko min tun. Mais min ɗuuɗaa annduɓe oɗo. Janngo kadi non, luur yalta e télé maɗa. Parce que koori, soori ɓen senditike. Les militaires, il y a une division dans l'armée. On anndi ɗee balɗe ɗoo, mi waɗaa ɗum ko journal parlé. Ɗee balɗe Doumbouya yawno ƴetti otooje pentiraaɗe, soori, o jonni Kan Samori. Ko fii o Samori won. Ɓay mo anndi Kan Faya e désarmement mo. Donc si Kan Samori nonani mo, haray mo mari e sikke tedduɗo. Kono ko mi haalani on ko mi feƴƴataa ɗum. Wi'anee lan Cellou Dalein Diallo, le futur président de la République de Guinée par excellence. Yo ɓe wonu ko ɓe woni. To ɓe artu la Guinée de, yandi non. Woto ɓe artu. Woto ɓe artu fes. Oɗo réunion ko naane ɓe gayni. Donc, haray mi alaa juutinde haala. Ko alerte mon jonude on. Onon mi fii ko honno waɗi mi addana on taw homɓe tawa e on réunion ɗon. E si mi haalan ko non objectif réunion on. Ko Lansana Kouyaté. Go on ɗon mo tawa ko oto alongal woni ko yaadi e mum. Oto al noir wal. V8 wal 2021 wal ko yaadi e mum. Ngal oto al farji ma jam, farji ma gal ko dani. Ɓenata ko brouillard. Donc, numéro plaque oto ngal ko CE, enregistrement plaque on ko 02, mais numéro plaque on ko 2345 A. Jente moƴƴa de. Ngal oto kanko Lansana Kouyaté yaari. Kanko Siaka Bari, onon kadi o yawno. Kanko kadi o yaari oto al honno. Mercedes. Kanko kadi ko Mercedes 2020 wal o yaadi. Ngal ɗo kadi ko noir wal. Plaque maggal ko AA 1865, enregistrement 04. Haray kadi battane ɗum ɗon, o secrétaire d'État à la présidence. Amara Camara. Kanko on no, Amara Camara, ko ton. Sanda Coulibaly. E, ko non ka, o ministre de la défense on. Ministre, o chef d'état-major général d'armée on. Mori Sanda Coulibaly. Si ko non. On non hari no ton. Ministre de la défense on, Idi Amin Camara, mo ton. Kanko Doumbouya mo tawa ko sooriiɓe ɗiɗo wonnoo ton, garde corps ɓe ɗiɗo, ɓe acci ko nder salle ton. Ko hombo e hombo? Ko adjudant chef Amara Coulibaly. E oya ko sergent chef Ali Keita. Ko ɓee ɗoo ɗiɗo darnaa wonnoo ko nder salle, heddi ɓe fof ko ɓaawo salle woni. On salle ko salle VIP o wiyetee. Haray non ɓe habbino kanko Ousmane Kaba. Kanko ko retard o arno. Wo ko honno naɓuno mo retard? O hari mo mari problème démarrage. Ko ni o haaliri. Ko honno woni objectif o réunion o? Allo? Allo? Ko hombo? Ko Fansi Diop, o ɗo Paykun Saare quoi, ko falno ko min. Sina kinangol Cellou Dalein. Min na mi arti si jogo e Fansi, Fansi. Ñallal ngal fof hattile ma keeci, ɓata pour no circule, wonande ma, mori ko. O Fansi birdi, birdi. Ko consulat Gambie, télé wonɗo Sénégal. Min inna mi artisi de. Fansi ƴawri, Fansi tippori. Min Fansi alaa nder to. Menen ko objectif, nous sommes des combattants. O birdi, birdi Fansi. Kono woni Fansi? Mi alaa Fansi. Min Fansi ɓe am ɓe fof ko arooɓe ka page an ɗo, heɗito lan, partage vidéo ji ɗin, c'est mon fans. Grand, e ta, allo? Allo? Oui. Ko par rapport ka Cellou Dalein non mi faalaa haalde ɗo seeɗa quoi. Ko honno faalɗaa yewtude? Mi faalaa yewtude ɗon vraiment hay fierté men on en fof. Ko wonɗo ko yon kontin o moƴ mo jeyti ɗon ɗo, wata o naatu ka men to, wata o hootu lagi men. Fii on ɗon hatta o hoota. Ko on ɗon o hatta o hoota. Ah, situation on no fewndori ni, aray ko yon faabo men ara o hootal ɗon quoi. Ko onon wonani en ka fof hettotoɗon. Ko hatta o hoota, on ɗon o bonni. Non, parce que ɗa anndi ko ɓe miiji waɗde ton kon, ko ɗum waɗi menen, meɗen huli, meɗen wulla ñande woo, meɗen siifude ma, men tawi men nodda, men explique, men annda menen fof ko ɗum reedu amen taƴi ni quoi. Parce que so woni ka sera, ko ɗum ɓuri weeɓande. A faalaaka Sellu Dalen o tan, a faala o wona ga? Non? A faala o wona ga? Faala o wona ga, tawa o situation ɗo change quoi. Haray priorité amen on fof ko ɗum ɗon ni menen. An ko faalɗaa ko yo Sellu Dalen wonu gaara o hootaani? Non, ni min ko mi faalana en kon ko avantage men, no hettiren ko wonde yanganaade ko maayande en duuɓi duuɓi kon ka. Jooni non ɓay menen men alaa ni ka réseaux sociaux, men alaa ka yiyeede partout. Ko onon men noddata men wullito e mon. Mi weltanike no vrai ko hollirɗaa numéro men haala miijooji amen ɗin ko. An ko faalɗaa na yo Sellu Dalen hootu? O tan ɗo ko mi faala. Hiɗon ɓuri men anndude koye politique no yaarata. Kono noon menen e image no men woni hettorde no men jento information ɗi wano leyɗe goo ko wari no haray avantage men on fof ko so yaha toon ni quoi. Ɓay noon haray menen vraiment meɗen siifude on, meɗen hettaade on, meɗen anndi kono wona jenta ɗi aduna Allah on fof. Haray walle en anndon avantage on fof parce que en tanti chance ji ɗin fof. Wona ngal victoire haɗen gañaade amin ka. Ko corrigegol bloqué gol woni en haɗaade gañeede. Mais yo essayi e étranger ni kadi o ndaara quoi. Ini ko wonnon ko meilleur moment wonno. Walle en faabano e ñande o anndintinoo mo yo won ko wonnon ko meilleure solution. Ah. Oui, merci beaucoup. On jaaraama. Ah, on jaaraama. He. A wona yo président Cellou Dalein hootu. O hootay net. Il va rentrer. O hootay, hatta o hoota. O hootay kay. Ça, c'est de birdi birdi ça. Ah, o hootay net, o hootay, ah, o hoota. O hootay vrai vrai. He, a jama on, jama on heɓi stratégie de. A président Cellou Dalein, jama on hollita on hootu nayo. O ko yo wonu ga. Donc, moi, ce que je veux dire ici, cette chose vraiment, je vois, lan anndi buy no maapi, kono jama, min haalata stratégie ji fokkutuɗi ɗin. Jooni ko tuma waɗi wo si anndon. Mi réponday de, faala ɓen marde stratégie, mo kala no mari annde. Mais, ce que je vais vous dire, président Cellou Dalein, min haalata stratégie makko on, so hoota e so hoota. Min ko miɗo anndi tun o hootay. Donc, ɗum ɗo waɗe ɗum ɗon ka programme o, o hootay la Guinée. Ha, ko saa'i hombo non o hootata, ko ɗum ɗo woni min mi haalata. Si ko janngo, si ko faɗɗi janngo, parce que o bonna, il va rentrer. Donc, kala sikkuɗo Cellou Dalein hootata, yon tigi détrompe de. Il est en route pour aller en Guinée. Ko ton o laamoto, ko ton o wonata. Donc, ça soit clair. Hay gooto doginta Cellou Dalein. Personne. Si goɗɗo no waɗi ɗum e hoore mum, kisa ittu. Si a waɗi ɗum ka mentalement, il faut enlever. Cellou Dalein va rentrer au pays et il va diriger la Guinée. Ça soit clair pour tout le monde, hein. Ça soit clair. Cellou Dalein dogata de. Toute une personne qui pense qu'il va quitter la zone Guinée, il va pas quitter. On non sikkude Cellou Dalein dogay. Ay ko ɗum ma pini. Depuis temps Sékou Touré ɓe no doginde Pullo Fuuta. Cellou Dalein dogata de. Il va pas aller nulle part. Jama on no faala wolde nan. Allô? E ɗanni non, non téléphone on takko mo, s'il vous plaît. Allô? Ɗannine téléphone on takko mo. Ok. Ko ami wonno jentaade fof e mum, ko ɗum waɗi si mi ari lan jentaade. Ah, meɗen jenti. Jaaraama Paykun Saare. On jaaraama, ɗon e jam? Eh, na alaa toon. Ah. Awa, Paykun Saare, min nanii ɗa wolde ɗon, fii Cellou Dalein, fii hootugol maɓɓe. Ah. Eh, min kadi lan tawti wolɗon ɗon jooni. Mi ronki yiminiyeede nden Lagine. E ɓay tigi tigi on, ɓe faala yimingol Cellou, habboɗen taw haa annden kon ɗum Alla muuyata. Awa. Piiji ɗin fof, Alla ɗen no ɓuri piiji ɗin fof. Min mi toroto fof min, vraiment, yo en habbo, annden haa suumayee on maayata. Ɗo e suumayee on maayde. Haray anndi ko honno woni. Ɗo maccuɗo wi'ay no yeƴƴi haa fotta de digiire nanti innde wo ko solliijo wonta sabu mayre. Mi nanaali. De digiire nanti innde wo ko solliijo wonta sabu mayre. A faami? Donc mo sikki, si Mamadi Konde, Mamadi sikki wa makko alaa e nder aduna on. Mo inni mo nanga, mo lanca e suudu Cellou ɗum, mo yaa kadi mo nanga Cellou, mo iminiyan mo. Alla no ɓuri piiji ɗin fof. Juulen ko kon e jumaaje ɗen, en toro Allah. Allah ko Allah tun torete, toroɗen tun daari. Hannde ka wonde ɗo, en fof eɗen suti Lagine no woni. Goonga. Hannde Lagine ɓutta. Allah dandu en gere ka men. Kono yo Allah ittan en fii wonɗo faalaaɗo en janfaade. Amiina. Yo Allah ɗum. Hannde ka wonɗen yewtude ɗo, e ko tortoɗen Allah, fattoɗen annabiijo, yo Allah surru Sellu, Allah surra en. Amiina. Si Allah surri Sellu, haray en surrike. Kono ñande o ñande iminuyugol sellugol defan men, hara en waawana, en waawaa goɗɗum. Haray no satti, no sattani en. En waalto en ɗaanotaako, en ñaama en waaltaako e men. Parce que haray en suti piiji goo no nder ton, ɗi waaweten ittande hoore men, kono on n'arrive pas. Mais quand même, min ko mi toroto on, mi jeeja on, wata en encourage Sellu hewtugol fewndo, ɓay ko ɓe bannani mo kon, fewndo no tiiɗi. Heɗoɗen e ɗee ɗoo balɗe daare. Awa. No Allah muuyirta. Awa, Min ɗoo ko ɗum mi tori ma, an Paykun Saare, mi tori jamaa on kadi fof. Awa, on jaaraama, albarka. Mi wollonaani kadi goɗɗum. Min ni jooni en jokku enɗan. Joɓodiren ɓay Allah waɗi jooni Maninkaaɓe ɓen e Soosooɓe ɓen e Fulɓe ɓen e leƴƴi ɗin fof no yiitidi nokku gootum. Jooni fayda ina politique ko woodi. Jooni ko bandi woni e dartagol inna ƴatta e yimɓe ɓen, wara yimɓe ɓen. Est-ce que an ka wonɗaa ɗon, an Paykun Saare, mi lanndo ma question gooto. Est-ce que hannde Lagine ka wonɗen ɗon, est-ce que eɗen anndi bonnuɗo e mo bonnaa? Eɗen senndidiri ɗum? Fof no bonni fayda. Fof no, ina fayda. Ɓay nanngaa ɗo no sokoyeede. Ina jaleede, ina yaa jalo. Ko goonga. Nanngaa ɗo no sokoyeede. Jooni enen ko wayi wa pula nayi. Wayi wa pula. Nde dammi no soggee naade e ka pula. Ko non yimɓe ɓe wona soggireede nawire prison centrale. Bonnuɗo e bonna annda. Ara non awa ɓe du'a inde ɓe ndaare piyoy ko wona violeede ka men. Ware. Ar ɓe nannga ɓen ɗon. Ar ɓe nannga warɓe yimɓe ɓen. Iye ɓe yawɓe lanca suudu Sellu Dalen en. Jooɗo kadi na lanco e Labe. Ah, Paykun Saare. Awa, on jaaraama. Jooni, jonne woɓɓe kadi yewtere nani. Awa, on jaaraama. Merci beaucoup. Allo? Oui. Oui. Ɓay, Sellu duwaa ɗon wonde de. Honɗum? O duwaa ka yaade. Woti acca haa ɓabbi ɗi warindina ton taw soya. Eyo, awa. Aɓe ƴakkinira. Awa, an a faala haa Dumbuya maaya si ɓe yaha ton ne? Non, non, Dumbuya, yabbare ɗo ɗum e nanga e mo. Awa, alaa problème, merci. Allah waɗu. Amin. Awa, jamaa on no jentondira, ay piiji ɗin mo kala e no miijorta. Acce, min mi waynitoto jooni nani. Allo? Ça va? Ça va, oui. Ouais, ouais. Min ka dola mari yiɗde ko mi jonna quoi. Awa, meɗen jenti. Parce que anndi piiw fof goɗɗo taw no doit analyse de kala ko watta quoi. Ko wi'ugol Alajji ya hoota e Lagine fen ɗo. Min tigi e hoore am mi ƴetta ɗum ɗon taw ko est-ce que ɗa famde parce que ɓe nganndi laamiiɓe ɓen, ɓen ko bandi, ko yimɓe clochardɓe ko a faami ka, ɓe ngalaa ko aada. Est-ce que ɗa famde? Ouais. Donc, fii préservugol l'humanité maɓɓe on, ɓen ɗo, yo ɓe jooɗo ɓe analyse. Mais min hakkillan ko jonni, yo hajji en essayi iwgol Lagine ara Sénégal, ndaaren ɗum ɗon kadi ko honto yahata quoi. Est-ce que ɗa faami? Ma docteur Ousou Fofana ɓe, Hajja Halimatu ko ara ɓe iwa e wa Lagine ton. Ɓe engage voyage fii argol wa Sénégal. Ndaaren ko honɗum ɓe huɗaaɓe, ko honɗum kadi ɓe gerata quoi. Anndi ɗum ɗo fof waawa en jonnugol plan, anndugol ko honɗum ɓe miiji. Docteur Ousou Fofana kadi ɓay ko on ɗo woni deuxième représentant on, on ɗo kadi essaya quoi, ndaara. Toujours ɓe waɗa aller-retour ndaaren quoi. Mais Alajji en fen ɗo, yo ɓe jooɗo, ɓe planifia programme maɓɓe, ɓe waawi tappude campagne ko ɓe jooɗii ɗo mawɓe. Ara ɓe ɗa déplacé to, ɓe ara ɓe jonna ɓe consigne, ɓe yaha ɓe pratique ɗum ɗo quoi. Ok. Ko ɗum ɗo woni essentiel. Ok. Donc haray ko ɗum ɗo marno ko mi haala quoi, jooni mi accite ɓay ɗum woni ko faalaɓe intervenude quoi. Merci champion. Haray oo ɗo holli telen Hamburg ton, en Allemagne, woyo président. Allo? Allo, allo? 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 Allo, oui. On jaaraama. Salam. Jaaraama de, ɓay ɗum saare, ça va? Ça va, alhamdulillah. Min, min kadi lan faalaa hollutude ɗoo seeɗa, belko ko mi anndi kon. Belko ko mi miijii kon. Fii Cellou Dalein, hakkunde Cellou Dalein e Mamadi Doumbouya, parce que min ko mi miijii, hiɗon anndi troisième mandat Alpha Condé on. No Alpha Condé décidunoo fii o troisième mandat. Parce que sa yii Mamadi Doumbouya no waɗde ɗum ɗoo fow Cellou Dalein, c'est parce qu'il y a quelque chose qui était resté. Fii honɗum? Parce que Cellou Dalein baarino mo gila troisième mandat on. Parce que troisième mandat, wonaa Alpha Condé décidunoo ɗum. Ko Mamadi Doumbouya en financi Alpha Condé fii yo waɗu troisième mandat on. Donc, ɓay Cellou Dalein baari ɓe fii troisième mandat on, ɓe heɓaali. Ko sabu on hen ɗon fof ɓe woni e yaltintinde e Cellou Dalein. Ɓe ndaari ɗo, exemple, ɓe yaltini fow ko nder suudu mum. Ɓe gayni, ɓe liɓanii mo kadi suudu makko ndun. Ɗum ɗon fof himo fanki. Le en fof hiɗen anndi Cellou Dalein waɗa hay fus Mamadi Doumbouya. Hay gooto anndunooɗo Mamadi Doumbouya alaa. Min ɗo hari mi anndaa mo. Mais sa yii o hen ɗo fow, c'est parce que Cellou Dalein baarino mo fii troisième mandat on. Parce que sago maɓɓe Alpha Condé ko yo waɗu troisième mandat on. So heɓino troisième mandat on, kamɓe ɓe remplaçoya Alpha Condé. Donc, on remplacement ɗon ɓay non waawaali gasoyde. Ko sabu ɗum ɗon ɓe takki, ɓe kati, ɓe nangi Alpha Condé. Parce que hay Alpha Condé no nangiraa non, c'est la politique. Ko politique ɓe waɗiri ɗum ɗon. Est-ce que hiɗa faamude? Ɓe udditani mo tonge ɗen, ko ɓay ɓe gayni mo nangude, ɓe ukki mo ko nder otowal. Ɓay ko ma, c'est que ko mafia quoi. C'est le mafia qu'ils ont fait là-bas. C'est un politicien, hein, politique, ko politique ɓe bonɗo quoi ɓe waɗi ɗon. Est-ce que hiɗa faamude? Fii innugol way ɓe nangi Alpha Condé. Non, ɓe nangaa mo. Ko politique ɓe waɗi. Ko kamɓe wonnoo e nder ɗum ɗon. Parce que Alpha Condé hari ronkino, on anndaa hay fus ko woni e feƴƴude hannde kadi. Mais hiɓe anndi hay gooto waawataa baarude Alpha Condé pour le moment là, sina Alpha, sina, ala safulay. Hay gooto waawataa baarude Cellou Dalein sina Alpha Condé. Parce que kamɓe on ɓe reconnaissaka. Donc, ko nder ɗum ɗon ɓe woni haɓude Cellou Dalein, parce que ɓe waawaali henndaade laamu ngun ko ɓe faalanoo kon. Donc, ko nder ɗum ɗon ɓe woni haɓude Cellou Dalein, parce que Cellou Dalein waɗaa ɓe hay e fus. Hay fus ko ɓe waɗi ɓe alaa. Ko honno ɓe jokkiri président Cellou Dalein Diallo? Ko fii honno ɓe jokkiri mo? Parce que o ñaamanaa ɓe. Mamadi Doumbouya, ko honɗum financi la Guinée? Ko honɗum projet honɗum o mari la Guinée? Ascenseur on Bambeto. Voilà. Ko projet honɗum o mari la Guinée? Parce que menen o hollaali men himo marno projet ton, ma o waɗani men projet ton. Menen ko men anndi, normalement ko himo duwano jonnindirde juuɗe fayɓe la Guinée ɓen fof. O wi'a jooni min ko mi ari ko moƴƴintingol. Mi faalaaka senndugol politicien ɓe ɓen ma mi sennda ɓiɓɓe wonɓe e leydi ndin ɗo. Mais sa yii Mamadi Doumbouya haa jooni no jokki ɗum ɗo, c'est parce que il a la haine. Fii contre troisième mandat on, parce que ɓe waawaali henndaade. Wonaa fus o wona e haɓɓide Cellou Dalein, sina fii troisième mandat on. Ko politique ɓe waɗi ɗon. Mafia ɓe waɗi. No ɓe nanngiri non Alpha Condé ko mafia. Hay sa yii no ɓe nanngiri mo non, jooma hakkil si jooɗike ndaari hay photo on, o annday way ko mafia ɓe nanngiri Alpha Condé. C'est parce que ko complot. Ko ɓe haldi, ko ɓe haldu quoi, ɓe haldu. Ɓe haldu. Ok. Ɓe haldu, ah. Voilà. Fii okkindirgol yimɓe ɓen, ɓe wi'a, "Ah, ɓe nanngi Alpha Condé, ɓe nanngi Alpha Condé." Mais ko kamɓe on fof, ah. Ko kamɓe on fow, ko kamɓe wonno e nder, ko kamɓe wonno e puusude Alpha Condé, fii yo Alpha Condé waɗu troisième mandat on. Sino Alpha Condé hari waawataano waɗde hay fus. En fof en yiino. Alpha Condé ma, Alpha Condé, Alpha Condé wi kadi wo, mi ruya hulira mi muna bolo mane. Oɗo kadi le ko ɗum ɗon ari waɗugol. Wo, ils vont faire les sales boulot. Donc ça veut dire que celui qui va, celui, kala yaltinɗo bukkol mum ngol, ɓe kupay. Ko ɗum oɗo kadi woni hollutude ɗo. Ça veut dire que ko ɓe, kanko e Alpha Condé, ko ɓe neene gooto, ko ɓe baaba gooto. Donc, piiji maɓɓe ɗin ko ɓe haldi waɗa. Est-ce que hiɗa faamude Kaytun Sare? No faamude. Voilà, donc ɓee ɗoo, wonaa moƴƴintingol Lagine addi ɓe. Ko bonnugol, wujjugol, ɗum ɗon ko ɓe premier. Ɗum ɗon ko ɓe premier. Parce que Mamadi Doumbouya no woni e yaaride non. Himo rewa e reweeji ɗin fow. Fii tun no Alpha, président Cellou Dalein. E no bonnira fii haajuuji makko ɗin hara Cellou Dalein hara gagnaki élection on. Mari mo waawuno bonnande Sidya Touré kadi suudu ndun ɗum ka. Mais sa yi o bonnani président Cellou Dalein e suudu ndun. C'est parce que himo anndi troisième mandat on ko kamɓe duwanoo laamaade. Ko kamɓe duwanoo laamaade, hade ɓe gaynino finansude ko ɓe finansata ko. Donc, ɓay Cellou Dalein baaranii ɓe laawol ngol, ko sabu ɗum ɗon, on heen ɗon ɓe woni e yaltintinde e président Cellou Dalein Diallo. Ayi. Vraiment, ɓee ɗoo, ɓe gayni e ronkinde, hein. Ɓe gayni e ronkinde, mais en ronkata. Parce que Allahu lanɗo on no e ɓaawo men. Kala laawol ko ɓe yaltiri, ko yo ɓe anndu Guinée en ɓe, wonaa fow feeti. Maanaa fow, wonaa fow ɗaani. Woɓɓe ɓen ɗaani, woɓɓe ɓen ɗaanaaki. Donc, mo kala ko waɗi wo, Allah yoɓitay on tigi. Awa, jooni jonne woɓɓe kadi yewtere nani? Tôt ou tard o yaltay. Ok. Ah, ok, jooni mi accitiima, mi accitiima jooni Paykun Saare. Merci beaucoup. Allô? Jama on no faalaa ja e exprimagol nani. Ɓe no nodda en ɗo Lagine direct par des numéros. Avocat noir. On va essayer de joindre Avocat Noir qui nous appelle. Allô? Allô, Paykun Saare? Diallo Mamadou. Oui, ko mi Avocat Noir, no wayi? Ça va, oui. On jaaraama, lan yetta fulɓe ɓen fof kala ka ɓe wontiri fof. Awa. Min ni ko woni e feƴƴude la Guinée ɗo ko, ɗum ta ani o. Ndaare ɗo e le 28, o ɗo e le 28 avril ɗo, ndaaren ko feƴƴata la Guinée kon na, ɗo e le 28 avril. Yimɓe buy, yimɓe buy, yimɓe buy nanngoya hunndukole maɓɓe na, e jaka ɗum ko possible non. Ɗo e 28 ndaaren. Si Doumbouya yaltaali la Guinée, o doga, o démissionna, ma o doga o yalta la Guinée. Wona waɗa yeeso mo on fof. Mare malita ɗon kan haalan kadi hannde windo. Diallo Mamadou, Avocat Noir. Doumbouya, c'est un petit délinquant, un petit voyoucrate. A faami? C'est un petit parvenu mental. Il est malade. Il souffre de la, c'est-à-dire, il souffre de l'hépatite mentale. A faami? C'est un délinquant. Il souffre de l'hépatite mentale. Arrogance. Délinquant, voyoucrate. A faami? Un banditologue. Un assassin, un criminel, un criminotocrate. A faami? Doumbouya, c'est un petit. Mais on va te montrer Doumbouya. Après le mois de carême là, tu vas fuir la Guinée, Doumbouya. Attends seulement, ne te presse. Je t'ai tout le temps dit, ne confonds pas la taille et la politique. Peut-être tu ne comprends pas le français. Tu confonds la vitesse et la précipitation. On t'attend, Doumbouya. Avec ta tête de crapaud là, on t'attend. On t'attend. Onon essentiel mo o inni o waɗa e Bambeto. O projet, wo, mo mari mbuuɗi. Mo mari mbuuɗi, il est incapable même de payer les denrées alimentaires militaires là. Imo yaɗo waɗana promesse, les artistes maudits guinéens là, wo, il va donner chacun 10 sacs de riz. Ça, c'est pas pour insulter les artistes guinéens. Ça, c'est pas pour insulter les artistes guinéens. Chacun 10 sacs de riz. Comment il peut se foutre des artistes? D'ailleurs, il y a même pas d'artistes en Guinée. Hein? Ono inata ɗo wo qui va les regrouper o jonna mo ɓe maɓɓe 10 sacs de riz. Ça, c'est une insulte morale pour les artistes guinéens. Les parvenus mental artistes guinéens là, ɓe yaha ɗon pira fii saaku maaro. Depuis 1958, kamɓe ko bagara ko de sac de riz. à vous, les artistes guinéens. Doumbouya vous regroupe comme ça, là, vous parlez de Sunakati, sac de riz. Vous n'avez pas honte? Est-ce que le président nigérien peut appeler les artistes nigériens, là, les parler de sac de riz? Vous avez, le Ouattara peut appeler les artistes ivoiriens, là, les parler de sac de riz? Ou Macky Sall, il peut appeler Youssou N'Dour pour parler de sac de riz? Les artistes guinéens sont, vous êtes, c'est-à-dire, la Guinée est devenue un pays malade, mentalement. Doumbouya comme ça, là, Doumbouya va prendre l'argent là-haut. 10 sacs de riz, multiplie de Conakry jusqu'à Nzérékoré, même les artistes qui sont en Europe. Multiplions 10 sacs de riz, il y a combien d'artistes en Guinée? 1 million d'artistes. 10 sacs de riz fois 1 500 000, c'est combien? Combien coûte le sac de riz aujourd'hui? Et 415 000 francs guinéens. Doumbouya, honto ittata ɗin mbuuɗi? Un délinquant va-nu-pied comme ça là, va-nu-pied mental. Doumbouya, on va s'occuper de toi après le mois de carême. Tu dis que tu es têtu, non, tu es pharaon. On va te montrer, avant ton pharaon là, il y a eu pharaon de l'Égypte d'abord. Terte mo. Terte mo. Jonne mo, ma en tun jooni. Ko ɓe innata ko président Cellou Dalein, si ari la Guinée, Doumbouya nanga mo. Ko fenaande, Doumbouya ne peut pas arrêter Cellou. C'est archi faux. Voilà. Doumbouya, même s'il est malade, même s'il a pris, il s'est drogué là, il a pris la cocaïne noire, il peut pas arrêter Cellou. Ça, c'est archi faux. Kala wonɗo e wolde ɗum la Guinée fof, min ni c'est archi faux, ko birdi birdi. Doumbouya hay ɓe inni mo ɓen makko arta e Sékou Touré arta e janngo, o wata darnugol président la Guinée, Cellou Dalein la Guinée. Terte kan haala. Terte kan haala. Alpha Condé wawa darnugol Cellou ko Doumbouya, un petit délinquant comme ça qui n'est même pas reconnu, que c'est lui qui va venir arrêter Cellou. C'est un petit va-nu-pied, un délinquant. C'est toi qui vas venir arrêter Cellou. Innu yimɓe men yo ɓe accu hay noddugol ka page ma wola ɗin haalaaji. Sofa e la hoore nde. Doumbouya peut arrêter Cellou. Doumbouya est culotté pour arrêter Cellou. Et mo sikkude non, s'il partait faire tomber la maison de Cellou là, les gens de l'Axe vont se révolter là. Mi wolani non plan maɓɓe. Ɓe ano ɓe fella gooto, ɓe nawo ko l'armée. Min ni o, les gens de Bambeto ont été intelligents. Il a fait tomber la maison, personne n'a réagi. Ko ɗum ɓe habbuno. Hay o ko ɓe nata ɗo, ils vont aller faire tomber la maison de Cellou à Labé-là. Tout ça là, c'est des histoires. C'est ndaarugol réaction yimɓe ɓen. Quelle sera la réaction des dirigeants de l'UFDG? Ko ɗum ɓe woni. Mais hey, Doumbouya est petit dans l'affaire de la Guinée. Doumbouya, c'est un petit ghettoman. C'est un petit ghettoman qu'il connaît quoi. Fumer de la drogue. Kaari wanna ge ndaari ɗum no dogira no yaltugol la Guinée. Hara no jogii ɗi béret rouge ɗi. A yaali photo kon penta pédale kon waɗani mo ɗo kon. Imo ya jaɓɓi lan ka aéroport la Guinée. Ko fulɓe ɓen tun woni araali jaɓɓi lan. No ɗan moɗani fulɓe ɓen. Doumbouya ari jaɓɓike lan ka aéroport. Ari Bambeto ko Zara jaɓɓano lan. Ah, ɗa la Guinée ni? Ah, non, mi waɗu photo montage hollugol mo penale makko ɗen ko jokki kon. Mi naɓante photoji ɗen publier holla fof kadi. Mi waɗi publicité photoji, photo montage. Imo ari jaɓɓi lan, mi e président Ghana on, CEDEAO. Imo ara imo men ka aéroport. Ko hollugol mo qu'il est un petit ivrogne, o anndaa fus, c'est un petit délinquant qui ne connaît rien. Il n'a, voilà, expérience, hein? Mi nanaali. Ah, ok, haɗu meɗen jenti ma. Waɗi on ɗum? Meɗen jenti ma ko wonɗa ko yewtude. Min ni ko hollugol mo no qu'il ne connaît rien, que c'est un petit va-nu-pied, va-nu-pied, va-nu-pied de Conakry. Ko ɗum mi holli mo. Tu as appris que mi kooli mo, imo hiwraade la avec respect, ka nder salon makko Sékou Touré. Ko hollangol mo no, ka ngaadi makko ndin ko ndiyan woni ton, o anndaa hay fus, mais min holla e Doumbouya. Cellou laamoto la Guinée hikka, wi aduna law fof kadi yiya. Min ni o Cellou si laamike hikka, yimɓe buy hikka e crise maaya. Ok. Awa, Avocat Noir. Merci beaucoup, grand. Ko ɗum e kala inno ko Cellou wata na laatude la Guinée. Ko penta penale, Doumbouya, même s'il est culotté, même s'ils vont lui dire que Sékou Touré va rentrer en Guinée après-demain, là, il peut pas arrêter Cellou. Ça, c'est archi faux. Doumbouya n'est pas culotté jusque là-bas. Il connaît s'il touche Cellou là, il y aura, le feu va sortir dans la Guinée les mêmes secondes qui suivent. Ko penta penale non. Doumbouya est culotté jusqu'à arrêter Cellou. Qui l'a élu là-bas? On peut voter mo, ka woni ɗo. Un délinquant comme ça, un va-nu-pied. Donc, mi acciti on Paykun Sare o. Merci beaucoup. Voilà, en waawataa neeɓude ɗoo, lan anndi buy no faalaa yewtugol, mais fii suumayee on en daroto wano ɗoo, déjà en feƴƴintinni tanji ɗin. Fii en waawa accutude jama on ɓe ɓe toppito fii diina kan. Je vous souhaite une excellente soirée. Au revoir, je vous embrasse. On se retrouve demain soir. Bye bye.